A like kho ma tu kha. A like kho ti. Si. A like ko kha. Zaangfah tein kan vun share ta hna lai i. Si. Share van kan bawm ta u law mipi kha zaangfahnak te hmasa bik ah share van i bawm ta hna usih law pali kan si minung pali kanmah pali kan si ṭheo lai dang an um rih rua lo. Share van i bawm ta hna usih zei kan ti hnga. Kan kanmah group ah Robert Mang te pawl tuzaan cu rak na kan zoh sawsawh lo a hau. Nan kan chuah hnawh a hau hawile hna. Cun Give me some committee. Central Committee. Share van kan bawm ta u law zaangfah tein mipi pawl. Share van kan bawm ta u law. Share ta hna usih law. Si. Ah, mipi pawl van share ta hna usih law zaangfah tein. Tuzaan ah hin ah a si kan si khawh chung update ah ticket kong siseh Chinlung ah CNF CNA kan rianṭuan ning kan miphun dothlennak ah cun tulio kan ral boruak zong cu zeimawzat cu kan i update lai. Update awk tete um ko. Falam le Hakha kar update zong cu a update pah lai lai kua kong zong cu kan update pah lai i kan sining zong cu kan langhter pah lai i mah ca cun tuzan hi a biapi lai. Cun tuzan hi kan chim bantukin Chinlung media hi CNF CNA ca i fan a kawlmi bak kan si. Kan rak ṭhut tikah hin tangka a kawlmi bak kha kan si kannih cu. Hi tangka kan kawlmi hi pumpak ca a si hrimhrim lo, keimah ca si lo, hika a ṭhumi kan zapi ca pakhat hmanh si lo, kan ralkap hna ca a si. Hi, hi kan ral kan hmuhmi tangka te hin atu hi ral kan do, tirawl kan ei. Hi, hi bantuk tete hi a dang kan kawlnak tampi Khrihfabu in nan kan pekmi tampi tete zong hika hin thawngthanhnak bantuk kan hmanmi si. Atu hi zaangfah tein a share mi hi minung panga kan si. Zaangfah tein vun kan share piak ta cio ko u law. Hi kan kan khual lian a simi kan Pu Ceu Bik Zathang. Amah hi Chinland Club i kan chairman zong a si. Caan saupi Pennsylvania i Khrihfabu zong ah chairman caan saupi a kan ṭuanpiakmi a si. Amah hi kan bochanmi a si. Tuzaan ah biahalnak tete nan duhmi zong hal khawh a si lai. Tuzaan ah a hmuh a tonmi zong tampi a chim lai. Kan miphun sernak ah tampi a kan chimh lai. Cucaah comment-nak ah nan hal duhmi paohpaoh zalong tein hal khawh si. Leh awk a ṭhami an leh hna lai. Cun hika hin kan kan ngunkeng Salai Thang Ci Lian tampi nih nan theih cangmi si. Mah belte online ah tampi saupi a kan telpi kho lo. Anih hi zingka tein zingka nazi pathum in rianṭuanmi si. Cu ruangah a kan telpi khawh lonak a si. Tuzaan ah a kan telpi khawh caah a cungah kan i lawm tuk. Chinlung media hi mipi nih nan kan dirkamhmi media a si ti zong kha fiang tein kan theih i mipi nan dirkamhmi nih kan ral kan tei lai. Tu tiang hi kan ral kan tei lai tiah kan zumh ko. Kan lung a ṭhawng ko, kan lung kan tha a der hrimhrim lo, kan tei lai ti kha kan zumh ko, kan tei khawh chung kan tei hlan lo chung kha kan kah ko lai. Pakhat kan tiang tan tiang zong kha kan kah ko lai ti te zong kha hika tein van chim ka duh i hi kan caan kan sining vialte kha Pathian nih a kan theih dih. Cucaah cun mipi pawl tuzaan kan rak aunak a si. Cun kan i chim bantukin tuzaan hi kei tuzaan hi kan chim bantukin thongkhat hmuh khawh kan i tim. Zan fatin te hi thongkhat kan hmuh ko, zan fatin te hi thongkhat kan hmuh ko i tuzaan zong cu mipi pawl ar kan zohmi nih tangka thongkhat te hi cu nan kan ronh lai tiah kan ruah. Hihi kanmah ronh si loin ralkap nan ronh hna nak kha a si. Hi ralkap nan ronhmi hna hi an tha a ṭhawntertu si, an moral dong ah tha ṭhawntertu si. Cucaah cun zaangfah tein kan van chim voi hra cu zei kan ti hnga, share van kan bawm ta ṭhan rih ko tuah u law minung 12 lawng bak nih kan share rih. I zaangfah tein kanmah OC ka ti lengmang. Kanmah OC minung 12 tal nih cun share u si law vei chikkhat te ah mi nih an theih ko hnga. Cun state kip ah hin minung secretary le chairman lawng hmanh ah minung 100 leng kan um cu. Mah minung 100 leng nih kan share piak u law Laimi ah cun Facebook kau ah han a khat dih ko lai. Hi thawngpang te i thanhnak si ca share hi van i bawm hna usih law ti ti kha van chim ta ka duh i 15 nih kan van share nan van kan bawmh i kan i lawm. Hi kan van kai deuh ko nan van kan share piak kan cun minung 20 nih kan share sia cun minung 40 kan tling lai, 40 60 kan sia kan cun thok kha a za pah ko. Cun hika minung kan tlawm tuk ruangah kan tha a chia lo. Chinlen kha Chinlung media hi kan tha a chia lo. Hi thawngthanhnak a si. Cun kan sining a theitu si. Cun kan miphun media pakhat te si. Hi cucaah cun minung 17 nih nan kan share piak i kan i lawm. Atu minung 20 share tiang cu van i ngang ta hna usih law pathum nih a kan zohmi chung pathum nih van share ta u law cun 20 kan si ko lai. Zaangfah tein mah hi share te hi kan van i bawmh hna a hau i si ṭha tuk van kan share piak cuahmah ko law atu zan hi a si khawh cun 1000 Cuang Chin Thang Pu cun zaangfah tein van kan share piak ve dang kan hawi le te zong kha van kan share piak ve u law sia cun hika hin khun khun ne hmasa bik ah kan kan pu le Pu Ceu Bik Zat Thang siseh kan Pu Salain Thang Ci Lian si hna seh mipi pawl si hna seh anmah donnak caah khun khun nih hla a kan sak piak lai i mah a kan sak piak chungah hin minung pakhat nih tangka nan rak kan rawn piak sia cun kan i lawm tuk hnga. Hi kan sak chung tein tangka minung pakhat pahnih nih an kan rawn piak mi te kha hmasa bik te ah thawng kan rak thanh tawn i hi cu thawng kan thanh mi te chung cun nan i tel ve ding ah khan kan van in sawm duh ko hna. Siseh akhun nangmah sinah hla hna i thawh nan duhmi um ma Salai le Pu Ceu Bik Zathang hla hna i thawh na duhmi um ma i thawh khawh si. Kan nih cu freely tein hla i thawh e akhun nih ready in a sak ko lai. Lapsawng nan duh zong lapsawng. Lapsawng an uar pah ko lai he khun na duh na timhmi nangmah nawl na duhmi paoh siseh. Lapsawng uarmi lawng te dawh kan lo e kan mui he. Capo pa sala siseh mipi pawl tam an van kan share piak ko khun van hla van kan sak piak ding in ka van in sawm ka lawm. Te pawl ka lawm Chin Chinram caah Chinmi timi hla si lai. Kan Chin miphun ca lungput in tama kan lungkam hlah kan lungthin ram caah ram sung. Rualremnak siseh, kan Chinram hi dawtnak par seh. Chin miphun ca lungput in hmun dang ah kan hram. Lungdong hlah kan Chin ram caah. Ram zong dawhtertu kan sunghlei par ser ṭhan seh. Kam lo lungkil tei rian chim usih. Ram zong dawhtertu kan sunghlei par ser ṭhan seh. Kam lo lungkil tei rian chim usih. Si, kan i lawm. Mipi pawl kan chim bang zaangfah tein share kan van i nawl ṭhan hna. Minung le 23 hrawng nih nan kan share piak i atu hi mah hi vial kan si. Kan zapi tein van share hna usih law ti te kha van in nawl tak ṭhan ka duh hna. Hika in kan thawk ko lai i hika in hmasa bik ah lunglawmhnak van chim ta ka duh ṭhan i hika in Pu Ceu Bik Za Thang siseh, hika in kan ngunkeng Salai Thang Ci Lian si hna seh, an cungah kan i lawm tuk i Chinlung Media hi Salai Ceu Bik Za Thang cu zapi nih nan theihmi si. Kanmah Chinlung Media nih kan auh fatin te zeitik paoh ah el lo tein a caan ngeihchun a kan pe zungzal tu si. A pum lo hiti caan amah nih a kan pek lawng si loin a ngaihchiah chawva hrimhrim in a kan pe zungzal tu kan Chin miphun dirkamhtu hrimhrim kan pa bantukin kan i ruahmi Chinlung Media nih kan i ruahmi kan i zohmi a si ve ti te zong kha kan van chim ta ka duh i hikan hmasa bik ah Salai Thang Ci Lian kanmah kan ngunkeng a simi sinah caan kan van pek lai i amah nih update awk tete siseh a ṭha ti ning hmasa bik ah caan van la ding in upatnak he na sinah caan ka van chanh ka lawm tuk e. Ah, siseh, ka lawm, Paul. Si, tuzan ah Chinlung Media ah ṭhutnak caan ṭha ka hmuh ve caah ka lawm. Caan ṭha a ngan petu kan Pathian min zong ka thangṭhat ti kha pakhatnak vun chim ka duh. I tuzan caan ah hin ah vun chim ka duhmi cu kan Chin miphun le ram caah nunnak a pe cangmi hna le kutke, a mit, a pum zeizong te a petu hna nan zapi te cungah hika hmun upat kan pek hna ti kha vun chim ka duh. Hika hmun ah pum dam loin sizung ah ummi vialte le aa thlopbulmi vialte Pathian nih tuan ah damnak in pe ko hna seh ti kha pakhatnak vun chim ka duh. I a hlei in tuzan ah hin atu i kan hawt nih a chim cang bangin kan i lawmh khawmmi cu Pu Ceu Bik Zathang cungah hin si. Anih hi Pennsylvania Chinland Club ah kan chairman a si i chairman zong saupi rak ṭuanmi si Khrihfabu ah miphun nih bochan taktakmi si. Atu i chim cia bang kan herh caan paoh ah a ngaihchiah chawva siseh a caan siseh an kan petu si. Tuzan caan zongah caan ṭha an kan pek caah khan keimah pumpak USRC a ne in lawmhnak bia van chim ṭhan a cungah ka duh. Cun tuzan zongah Chinlung Media nan kan ṭhutpiaktu hna ka hin zan fatin te caan pe lengmang tu ka hin Pu Paul Thawng siseh ka hin Cin Cin siseh a khun si hna seh nan cungah kan i lawm hringhren. Kan miphun nih a herh lio ah tiah mitkuh cim lo in siseh a fawinak cu atu Delhi le ka dangdang ah zingka zing tho ti bak si mitkuh cim lo in nan kan ṭhutpi caan nan kan pek caah kan i lawm tuk. Ka hin pawl zong amah pakhat si fanu fapa he nupi he innchungkhar a khuasa mi si ko nain miphun caah tiin rian tampi lakah zan fatin te kan herh caan paoh ah hi ka bantuk hin miphun caah caan a van pekmi kan hmuh tikah hin a cungah kan i lawm tuk ti kha vun chim ka duh ko. I tuzan hi keimah hi a fawinak kan chim si ahcun lunglawmhnak le cun kan ticket kong te le a dangdang te kha update te kha van tuah ka duh i pakhatnak ah vun chim ka duhmi cu kan hnulei ah khan kan hawile zong nih an chim cang na ti khan vanṭha laksawng kan timi lucky draw kan ti lengmang mi ticket kong kha si. I hi ticket hi a tawinak ka rak chim lai i ticket pakhat ah dollar 100 kan hauh i mah hi ticket pakhat dollar 100 man hi inn inn kha tingli tingli tinga men a si. I miphun ram caah tiah Chinland Club nih office ah zungkainak ah meeting tuahnak ah a hman lio mi si ko nain kan miphun nih a herh cang tiah ruah ruangah zeipaoh si ah tiah ticket in atu bantuk vanṭha laksawng ah tuah a si i ticket pakhat ah 100 a si. Hi ticket hi vawlei cung pumpi ummi Chin miphun nih cawk dih khawh a si i Laitlang zong in US ah inn rak neih khawh si. Fawinak chim ahcun Laitlang zong in rak cawk khawh si i vawlei ram kip nih rak cawk khawh si. Hihi miphun caah rian pakhat tiah kan miphun caah ṭhahnem lai tiah kan ruahmi si tikah zaangfah tein Chin miphun u le nau vialte hna miphun hawi hna nawl kan i duhmi hna cu ticket hi rak rak kan bawm caan rak kan bawm hram cio u law pakhat hmanh bau lo tein rak kan rak caw hram u ti kha vun chim ka duh i Laitlang ah nan cawk nan duh si ahcun atu bantuk Chinlung Media ah phone number kan tarmi Tahchunhnak ah Chinlung Media i Messenger zong ah khin Laitlang hna nan si ah khua dangdang nan si ah kuat khawh si anih ka si zeitindah phaisa ka rak kuat la zeitindah ticket ka hmuh la ti kha thawngpang rak khal khawh si. Hi ticket nih hin kan miphun caah kan ni timh ning ah a tlam a tlin si ahcun kan miphun caah ngenpi rianṭuan kho ding a si caah hin Lailei ummi zong nih Kawlram ummi zong nih India ummi zong nih Malaysia ummi zong nih ram thumnak ummi zong nih rak kan bawm hram u. A hlei in Laitlang ummi zong nih US ah inn tingli neih khawh si ko ti te kha vun chim ka duh i cun atu ah lawmhnak bia vun chim kan duh rihmi cu nan theih kan theih cang bantukin kan chim oi hra zeipaoh si ah 2000 le kum 26 hi cu a zeipaoh si ah Chinland Club phaisa thawh hi mipi zong nih kan i fian ding ah a khua kha cu retheih pek tuk ti loin a khua kha cu thongkhat thonghnih ti bantuk lawng kan van tuk i pumpak nih club te kha lut cio seh ti kha si i atu ah pumpak in club a lutmi nan cungah kan i lawm. Thong 12 thong hra thong khat thong nga kam in um club kan ṭhenmi kha kan vun chim ṭhan rih ko lai. Silver a niam bik kha silver kan ti i company a ṭuanmi te nih thongkhat le zahnih te kha zeipaoh si nih kan miphun nih thlakhat ah zakhat ti cu miphun caah teirial ko usih tha chuah ko usih kan ti caah khan makha Silver Club kan ti thlakhat ah zakhat si a changtu ah Gold Club si i makha kha thong hnih in zanga cung a si. Khakha business Pathian thluachuah mi pekmi hna business a fa deuh te suhsi le a dangdang kan chim si minung pakhat nih ṭuan khawhmi thingthei kan si pakhat nih ṭuan khawhmi a neimi kha kan ti. Cun platinum kan ti i mah kha thong nga si. Cun atu ah a cung bik ah kan chimmi diamond kan timi kha thong 12 a cunglei si i khakha atu ah minung tampi nih club member ah nan kan luhpiak tikah hin nan cungah kan i lawm hringhran. Lut ciami nan cungah kan i lawm tuk, upat kan i pek hna. Cun a lut cang i phaisa a tho cangmi zong nan um, a tho rih lomi zong nan um i kan i lawm ṭhiamṭhiam ko. Cun miphun hawi hna sawm kan i duh ko hna. Atu ah club ah na luh khawh lo zong ah na luh lo zong ah nangmah le na si khawh tawk te kha kan miphun le kan ram caah zaanghlei rak cawi hram ko u, tei rak rial hram ko u law nan kut rak sam hram ko ti te kha vun chim kan duh ko. Mah cun church i Khrihfabu kip nih ca te kha kan i kuat hna i kha zong kha a pe ciami tampi nan um, nan cungah kan i lawm. Cun a pe a vei ah ca zong kha a hmuh tlai i meeting a ṭhu rih lomi zong nan um. Zaangfah tein na miphun le na ram caah kan miphun le kan ram caah zaanghlei rak cawi hram ko u. Khrihfabu vialte a pe ciami a ceih ciami nan cungah kan i lawm. A ceih rih lomi le ca zei kan ti la ca a hmuh lomi ca nan hmuh lo sual zongah nan sinah ca phenh khawhnak phenh khawhnak ding kan i zuam lai i zaangfah tein miphun ram caah Khrihfabu ca mission caah tiin pek khawh kha rak kan zuam piak ko u. A pe ciami nan cungah kan i lawm i pek ding a ceihmi a pe rih lomi nan cung zongah kan i lawm ti te kha vun chim kan duh ko i khakha tlawmpal te tawite lamnak bia van chim seh law tuzan ah khan pakhatnak bik ah update te kha Keimah nih ka van tuah chih lulaw ko lai i tuzan ah hin update tuah kan van duhmi te cu Pu Pu Van Cung Hin Thang Silver Club nih Silver Club caah tiah thongkhat le zan hi na rak pekmi kan hmuh kan i lawm. Cun min chim a duh lomi Platinum si thongkhat le zanga na rak kuatmi kan hmuh kan i lawm tuk hringhran. Cun tuzan ah Salai Ṭial Hin Thang nih 50 na kuatmi kan hmuh kan i lawm. Cun Salai Thang Ci Lian tuzan ṭhumi an nu nih kan pa dirkamhnak ca tiah zakhat rak kuat. Cucun ka hin kan khual lian kan speaker special speaker simi Pu Ceu Bik Za Thang nih zakhat na rak kuatmi kan hmuh kan i lawm. Cun Lian Hmung Texas Austin in thong hnih CNA ralkap eidin ca tiah na rak kuatmi kan hmuh kan i lawm tuk hringhran tete kha tuzan kan update seh law cucun pu pawl kan ka ka bia kan van donghter lai ka lawm. Siseh kan kut kan vung beng ta lai. Kan i lawm tuk si atu i kan ngunkeng nih update a van kan tuah bantuk khan mah khakha an tlon khi khual tlawnnak hei ti bantuk ah an timi si an hmuhmi si mah pawl kha mipi nih thazaang an chuahmi si tuzan a lutmi kha amah hika a rak kan ṭhutpimi kan ngunkeng siseh cun hika hin Pu Ceu Bik Za Thang siseh cun Salai Ṭial Hnin Thang zong Ṭial Hnin Thang nih a rak kuatmi Sawma zong kha Salai Thang Ci Lian dirkamhnak ca a ti. Zeipaoh si khum ah nan cungah kan i lawm i zeipaoh si khum ah tangka kha zahnih thum ti cu a hong chuak ko. 700 hrawnghrang te kha aa duh ko. Voikhat hla kan sa, voikhat te update kan tuah khan kha bantuk te kha si ko ca khan a tangmi kan chim bantukin a tangmi kha kannih cu tangka kha kawlmi kan si caah tangka nan rak kan kuatnak lai. Cun a share mi kha zaangfah tein kan van tlawm deuh vak caah khan van kan share piak rih ding in van in sawm kan duh ko hna. Hi nan kan share piak mi 31 nih kan share i kan zapi te nih kan share si cun 100 hi kan tling colh ko lai. Cu ca cun share tal hi cu share hi cu van in hek lengmang si ko selaw van i bawm lengmang ko si ti te kha van chim ta ko. Congya bantukin pakhat tunai Thang Salai Thang Ci Lian nih a chimmi ah khan ticket man kha ticket kong kha a chim i ticket kha tingli hrawnghrang man in a ti. Mah khakha mah khakha ramdang nih paoh hna selaw a tangka in man nan pek lai hei ti bantuk a inn in maw nan pek lai cun an paoh ah tah inn te hna bill um ti lai maw US ummi nih paoh u selaw na keimah a paoh mi ka lo pah i te paoh mui hmai ka keng pah in cun a paoh ning law inn tingli man kha bill ka pe ti lai maw case dong cia ma se ti bantuk te hna kha kan hal lai. Mah caah cun ramdang ummi nih nan paoh zongah bill um ding si khan cun um lo ding si khan cun mah kha fiang tein nan theih ah khan vei rak i ngeih law rak ngai ṭhan u mah dih hin kan hal lai fiang tein chim khawhnak a kan zuam lai ti te kha van luh ta ka duhmi si siseh hika hin kan khualian a simi kan upatmi amah nih tuzan caan a kan pekmi cungah biahalnak zong um lo tein hmasa bik ah amah nih kan ca a ṭha bik in aa rak putmi aa rak timhtuahmi van chim ding le mipi sinah hmasa bik bia van chim voi hnihnak bia van chim ding in upatnak he Pu Ceu Bik Za Thang nangmah sinah upatnak he caan ka van chanh colh le kaa lawm tuk e. Sa ko nan thei kho ko lo ma? Okay. Ko. Sia cun hmaisa bik ah hi bantukin minung nih kan ser khawh lomi le kan tuah khawh lomi nunnak a kan pe i tuzan zongah miphun caah siseh ram caah siseh tlangau kho ṭhan ding in nunnak damnak a kan petu kan biakmi kan Pathian a hmaisa bik ah min thiang thangṭhat si ko seh ti te kha ka vun chim ta duh. Cun a pahnihnak ah tawi tein lunglawmhnak vun langhter lo le vun chim lo kha ka vun siarem ve lo caah khan ka vun chim duhmi cu bantukin 38 chung dothlennak ah lam a kan hruai i heh tiah harnak a rak pe i nunnak a rak pemi kan ralkap hna CNA, CNF kan pale a kan kaltak cangmi si hna seh, tu a kan nunpi rih i rian a ṭuan rihmi si hna seh, an zate cungah lunglawmhnak chim cawk lo pumpak in ka ngei, upatnak sang bik ka pek hna ti zong kha vun chim ta le vun langhter ta ka vun duhmi si. Cun pathumnak ah tawite vun chim ṭhan ka vun duhmi cu pau dothlennak kan ti lai i dothlennak kan tuahnak cu 38 si nain pau dothlennak cu 2021 in ai thawkmi si caah thawkri in ramchung ramleng Chin miphun caah tiin thazaang a chuah i suingun chawva siseh a lamkip in thlacamnak in Khrihfabu in siseh khua in siseh chungkhar in siseh pumpak in siseh re theimi le thazaang a chuahmi nan zate cungah lunglawmhnak chim cawk lo kan ngei timi te kha tawinak te kan chim ta ka van duh fawn. Donghnak bik ah siseh law hi bantukin thil hi a chim fawi ngaite, idea tampi chuah fawi ngaite, practical ah kal kho lomi thil tam tuk a um. Cu lakah Chinlung media, tlangau, kan nau le kan u le thazaang nan chuah kho zungzal mi ka hmuh tikah hin ka lawm tuk. Upatnak zong kan pek fawn hna. Hmailei zong ah thazaang kan chuah piak rih ko u. Kan rian a si si lo ti nakin miphun ca kan i pek khawhmi te a si ti kha a biapi pakhatnak. Cun miphun nih an kan bochanmi kan si ti kha nanmah zong nan i theih ve hau. Kanmah zong nih kan in bochan tuk hna. Hi bantukin tlangau nakin phaisa nan hmuhmi a tam hringhran. Kum li kum nga chung ah hin a tam hringhran. I mah tlangaunak i a lut lomi zong kha nanmah nih cawngia nan kan ti nan kan chimpiaknak thawngin le he tiah nan kan hrih khawhnak thawngin a tampi thil dang tete in phaisa a rak lutmi hna kan hmuh tik zong ah hin kan i lawm tuk. Nan rianṭuannak hi upatnak zong kan in pek hna i bantuk tein zaangṭhul lo tein thazaang kan chuahpiak peng rih ko u ti kha hika a rak ṭhumi lawng si loin a rak ṭhu lengmangmi kan u le kan nau le tete nan zate cungah khan lunglawmhnak tawi tein vun chim ta ka vun duhmi si. I biachim hi tlawmpal te ral he kan si tikah, ral tu liomi kan si tikah ralrin deuh khi tlawmte cu a hau deuh tawn. Sinain a caancaan ah kan thlah phoihmi te zong kha a um tawn ṭheo. Cucaah mipi lei zong an ruahzia kan thiam u timi te zong kha mipi lei nawl chih ka vun in duhmi hna si. Kan pa le biaknak lei ah Dr. Reverend kan pa le pipi nih Bible he aa pehtlai in zeitindah ral kan tuk lai timi tampi an kan chimh. Cun expert mi dothlennak lei ah kan pa le nih tampi an kan chimh tikah hin Laimi hi kan van ṭha. Cun Pathian nih thluachuah a kan pek tiah ka ruah. Mi tlawmte kan si. Cun ram sifaknak ah kan um ko. Asinain kan pa le dothlennak a tuahmi hna kan zoh hna zongah biaknak lei in kan pa le kan zoh hna zongah mi tangtum lo an si. Pathian nih mi he aa level tein thlaw kan chuahmi ka hmuh tikah hin hmailei hnulei ah a chim cangmi hna le a chim rih laimi kan pa le vialte hna zong zaangṭhul lo tein kan khua, kan ram, kan miphun caah thazaang kan chuahpiak rih ko ti te zong kha tawinak tein vun chim ta ka vun duh i ka biatawi a sau pah cang i ka vun chim duhmi pakhatnak ah ka vun chim duhmi cu tu pau dothlennak a si hlan zongin dothlennak kan rak tuah i kan tuah hlanpi in Lumyuci timi pawl zong nih dothlennak an rak tuah hnawhchan hi zeidah a si timi a mind kha kan i fian hau. Ralhrang a simi ralkap Kawlram kan pa le biachim ning te kan vun chim si ahcun Burma, Burma ralkap ti ko sih. Mah hna nih zeitik hmanh ah hin cabuai cungin dothlennak an kan tuahpi lai i kan duhmi le kan halmi hi an kan pek hrimhrim lai lo kha dothlennak a tuahtu Lumyuci Tainta Pawngsung kanmah CNF CNA telh in an i fian caah dothlennak an duh ah duh lo ah hohmanh nih thih duh si lo, Hohmanh nih meithal i put i mi va thah duh si lo. An duh na lo cing tein a luan ciami kum 38 in dothlennak an rak tuah. Mah hi mipi nih a fawi tuk le a puan tuk le a hme tuk in a ruahpiakmi hi zakhat ah 90% hrawng kan si rua tiah ka ruah. Cucaah cun Chin miphun hi kan lungfim a cu cang lo maw timi hi pakhatnak ah chim ka duhmi a si. Kan lungfim a cu cang lo maw? Atu i kan lung a fim lo a si ahcun zeitik ah dah kan fim te lai? Lungfim caan i lung kan fim lo si ahcun a caan a luan cang hnu cu ka fim ṭhan lai ti ngah ti lo. Zei paoh hi a caan a um. Cucaah ka chim duhmi pakhatnak ah ka vun chim duhmi cu Zeitluk in dah kan pale hna nih an lung rak fim ti ahcun mipi nih thazaang kan rak pek nak hna hi zakhat ah 1% hrawng a rak si lio ahhin zeitluk in dah an har lai i zeitluk in dah an tuar lai i ti hi minung a fim ve komi kum 15 cung a si cangmi nih cun tuaktan piak khawh an si. Minung kan nunnak ah USA ah hin ka vun chim lai. Thlakhat rianṭuan lo kan um si ahcun zei dirhmun dah kan chuah? Bill kan pe kho ti lo. Thla hnih kan um si ahcun zei dirhmun dah kan chuah? Ei awk kan ngei ti lo. Thla thum dirhmun kan phak si cun rianṭuan lo kan um si ahcun mi lei bacawi hau in a ummi dirhmun kan si cang. Cucu USA ram i dirhmun vawlei cung i super power a ngeimi ram ṭha rian a tam tuk timi uknak ṭha level a khat tein tluk ruang tein i hruainak i uknak ram a ṭha timi ram Khrihfa ram ah cucu dirhmun kan si. Sihmanhsehlaw nikhat lo thlawh i nikhat paw ai cawmmi kan ram le kan fingtlang le kan miphun te kha kan ruah ta hau. Mah tluk a har ko na tein pau dothlennak hlan ah kum 33 chung kan pale nih an kal pi khawhmi dothlennak hi a lianngan taktakmi, ṭihzah upat awk a tlak taktakmi Chin miphun dothlennak ah kan i ngaihmi CNF CNA a si ti hi pakhatnak ah chim ka duhmi a si. Zeitluk in dah an har lai? Kan pale zeimawzat kan inn hi an zalbahnak te le an rawl einak te si ve. Kan inn nih a rak phanmi tete hi ka hal pah tawn hna. Cu lio i an har tuk ning ei awk an ngeih lo i Thingbahra hna an phuk, hnahcang ba hna an phuk. Cu dirhmun in dothlennak nihin ni tiang kum 38 tiang an kan kalpimi hi upat awk an tlak hringhran ti hi ka vun langhter duh. Cu caan ram thumnak a phanmi kan zate ramdang kan phanh hin cun kan lungfim deuh ding si tiah ka ruah. Ram thumnak a phanmi kan zate nih hin hi dothlennak hi ai theihter lo bantukin hnu a chit bantukin Kei kaa seng lo, kan ram ah ka um ti lo ti bantukin a um sualmi kan um maw? Kan um si ahcun U le nau hna, mah kan ruahmi kha kanmah le kanmah kan i thlau a si ko. Kanmah le kanmah kan i kaltak a si. Kanmah le kanmah kan i philh a si. Kan nu le kan pa kan philh hna si i kan u le kan nau kan philh hna si ti hi vun chim ta ka vun duh ko. Hika ah pau dothlennak hnun he te rian kan ṭuan tikah minung tampi hna nih phunphun in bia zong in tinak um ko lai. Sihmanhsehlaw cu kan an ṭuanmi cu kan ṭuanmi cu phaisa kan khawlhnawh chan kha tampi nih i theih in nihin ni ah rian a ṭuanmi kan si ti kha nan kan theihpiak ve mipi nih hin a herh hringhran. Tucaan thiangte zong ah hin atu ah kan kan ngunkeng nih a chim cang. Dothlennak kongkau ah a biapi taktakmi phaisa a si. Cucaah tuzan zong kan rak aumi hi atu ah kan host zong nih chim, kan ngunkeng zong nih chim. USA ah minung tampi kan phan, minung tingkhat dengmang kan phan. Atu ah kan pale nih he tiah phunphun in a lam kip in lam an kan kawlpiak. Cu lawng si loin kaa kip hmun kip ah an kan vah hnawh. Zaangfahnak tein mipi hna kan liang cung cio ah khinh kan si ko ti hi i thei hna usih law kanmah le kan si khawh tawk zawn cio in a thawh lomi hrimhrim um hna hlah usih. Kan si khawh tawk cio in thong 12 thawhmi nih kan thawh lai, thong hra thawhmi nih kan thawh lai, thong nga thawhmi nih kan thawh lai, thong thum thawhmi nih kan thawh lai, thong khat le zahnih thawhmi nih kan thawh lai, zanga thawhmi nih kan thawh lai, zanga tang a thawhmi zong kan thawh lai. Kei mi hmanh a tlawm tuk ti um hlah seh. Kan phaisa dollar fanghra te hi san a tlai tuk ko dakaw. Tim te hi vun chim tak ka duh ko. Cucaah ka bia pakhatnak ah vun tlang ko mi vun chim ka vun duhmi cu hi kan dothlennak ah hin nangmah hi Chinram nih an herh i nangmah nai tel lo cun Chinram hi kan kalpi kho lai lo i Nangmah Chin miphun nih ral na tuk lo le ral ka tuk lo si ahohmanh nih an kan tuk piak lai lo i kan pale nih kum 30 le kum riat chung an kalpi mi hi kan chan a hun phanh ve cang caah kan zat ve cang caah ram thumnak zong kan phak ve cang caah kan hliang cungah khinhmi rian a si ve caah kan bawmh hna caan a cu lo maw? Kan ṭuan ve caan a cu lo maw? Kan pek ve caan a cu lo maw? Cucaah nihin ni caan ah hin ram thumnak i a ummi US lawng si loin a phanmi u le nau vialte hna kan si khawh tawk cang hna usih. One, two, three in 20 million a thawh khomi Chin miphun aho nak kan i bochan lai? Thazaang chuah tuah hna ngat usih. Zei ruang dah kan thazaang a der? Zei ruang dah kan lung a zor? Kan lung zor ding si lo. Thawng chinchin tu in kal hlan ding kan si. Chin miphun kan si caah kan Chin kan ram caah nangmah thengte an herh ko timi te kha Chinram nih nangmah thengte an herh ko timi te kha dotkhatnak ah ka vun chim duhmi seh law ka lawm e. Seh ka kan peng lai. Kan lawm tuk. Si. Na pi pawl a hika hin kan chim bang kan chim lengmang bang tangka kha mipi tu zan nan rak thawhmi kha zathum si. Sanzi nih tunai kha dollar 50 a rak rawn ṭhan i Tu hi dollar 300 si 700 lawng aa duh. Cucaah cun mipi pawl kan chim bantukin kannih cu tangka kawlmi kan si, ralkap caah tangka a kawlmi kan si bantukin hihi zaangfah tein minung pahra nih minung pasarih nih zakhat cio nan rawn cun a dih a dih ko kan kan ngol ko lai kan i din ve lai cu khua macang te cun tuan te ah sina belte nan kan rawn piak ve lo sin sau nawn pi thut hau ma ca mipi pawl thazaang nan chuah ding kha kan vun in nawl ṭhan hna. Hika in salai thang hika in salai kanmah kan ngun keng sinah kan vun kal lai i pahnihnak an hal ding kha vai nan pahnih tein hal te hna lai. Uh, hitin uh, Cincin nih hla kan sak piak hmasa selaw Cincin nih hla kan sak piak hmasa selaw zaangfah tein Cincin mah dih tu in biahalnak lei tu ah kan kal hna lai. Cincin hla sak chungah zaangfah tein dollar 100 a luh ahcun zaruk lawng aa duh lai. Uh, kan hawile he nan um lo nan chuak lo tuk e van chuak rih tuah zei kan ti hnga. Hello, hello. Ko nan thei kho maw? Hello, siseh. Lungṭhulh hlah u timi ramhla ka rak sak lai. Ram le miphun ca tiin hawidawt cheukhat cu chungkhar chuahtakin fur khuasik thal ni ling thlu lo mitthli he nun nak zeizat dah liam cang. Thlanglei mang bawi cung thu rual nih Laifa dawt cheukhat hrin ṭem tawn hna. An nunnak tiang in liamter hna. Chungkhar hna sin in bau riangmang tawn hna. Lungthul hlah u, Laifa dawt lengle var hna, kan cung Pathian sinah thlaza kan cam tawn. Kan Lairam dawh a ceu ṭhan te tikah cun lunglawm tein kan leng ṭhan lai. Kan ram uknak aa thleng tik cu chungkhar tling tein kan tong ṭhan hna lai. Tu bia phai in kan leng ṭhan lai. Hovan hai lo kan Laitlang ram nuam ah. Dam ten tawn ṭhan caan tu um seh tiin zingnu sin thlaza kan cam tawn. Cang chin u Lairam ca a si zingnu tu nih thluachuah in pe hna seh. Lungthul hlah u, Laifa dawt lengle val hna, kan cung Pathian sinah thlaza kan cam tawn. Kan Lairam dawh a ceu ṭhan te tikah. chun lunglawm tein kan leng ṭhan lai. Lunglawm tein kan leng ṭhan lai. Hello. Kan i lawm. Ah, mipi pawl nan van kan share piak nan cungah kan i lawm. Ah, zei kan ti lai tuzan hi i tangka a kawlmi ti cu chim lengmang si ko bu ah ah zei paoh si khom ah kan caan a naih zuahmah pasarih le cheu deng si cang i ah pariat le cheu hrawng cu kan ngol tawn caah khan mipi pawl rianrang deuhnak tein cun kan hawile tete kha comment ah nan chuak lang lo ngai tuzan hi ah kan hawile tete zong caan fatin tein kan zoh tuzan fatin te kan dirkamh tu tete zong tuzan hi nan van chuak lo i zeidik nan tuah van chuak u law Hikan Salain Thang Ci Lian kan kanmah kan ngunkeng Pu Salain Thang Ci Lian kanmah kan ngunkeng sinah biahal kan van duhmi cu vei hi si. Ticket kongkau ti kha si. Pakhatnak laksawng kha inn kha ting li ting nga man na ti i pahnihnak pathumnak hi ti bantuk laksawng pawl kha tah dotdot tein um lai i zeizat zeizat nan si ti kha van kan cawngia piak chih law. Cun ting li ting nga man inn kha pauh hna sehlaw a tingli ning pi khan man i lak lai maw inn kha dah an i lak lai i zeitin dah si lai amna bia atu cin cin khi vei ah um khem ah um i khem in rak pauh sehlaw mah inn kha zeitin dah mah inn ṭan phu kha ma nan pek lai hei ti bantuk mu a dang nan laksawng kha tah zei bantuk dah si timi kha Norway zong an pauh khawh si vawleicung pumpuluk ram kan zor Hakha zong an pauh khawh si cu mu Ti cu tikah cun inn hal ka duhmi cu cu inn man cu ting li le ting nga si cang. Mah i nan lucky draw ticket nih khan nan zuarmi kan nan zuarmi man nih khan inn ting li kha nan hmu kho lai maw mu? Ruat law ting li cu tam ngai te cu US ting li a tam tuk kum khat ah kan hmu kho lo. Chinlung media nih kan hmuhmi kum khat ah ting nga hrawng kan hmuh lai i cu vialte cu si tikah nan laksawng man tuk si lai tikah cu kong cu fiang nawn tein van kan chim ta law kan nolh ṭhan lai. Kan an fian lo cun mipi pawl ramdang ummi hmailei ah hi zawn te hmanh in rak theih khawh ding in vei a ṭha ngaimi si caah van kan hrilhfiah ding in upatnak ka van in sawm e ka lawm tuk e. Siseh, ka lawm si. Biahalnak ṭha ngai si. Keimah nih ka si khawh tawk kan leh lai i kan leh khawh lo sual nangmah lila na ka bawmh te lai i khan hal zong kha kan i hal ṭhan te lai i si inn lawng si loin laksawng te a dang i te kha um ko i a zat deuh a zat khi cu ka van chim khawh lo sual ah te tahchunhnak ah thongkhat thonghnih ti bantuk atu lio i a fawinak kan chim cun iPhone ti bantuk mu a kha zong kha inn lawng si lawng um ko lai i mipi cu pakhatnak laksawng kan timi first prize kha inn kha si ko si le inn kha atu na ka van halmi kha si an poh tikah khan bill kha um ti lai lo bill um lai lo i vei ah a fawinak tingli kha si kanmah nih hin men kan pe dih lo asinain a van ṭhami nupa nih a paoh si cun mah anih kha bil nei ti lo inn kha tingli man si a tingli ning bak khan a lak ko lai le tahchunhnak ah Laitlang in Aizawl in Delhi nak paoh si lak ah hin khe zei kan ti la US sining na theih inn neih awk ṭha lo cu mu Asinate khan mah inn kha a paoh sual a si ahcun a chungkhat maw pek khawh si asilole kha mah inn hi keimah nih a lang in neih awk ka ṭhat lo caah kha ting ticket kha zakhat si lai caah khan a duh si le kha inn man hi tingli si cun tingli zong rak ka pawm piak ko sia ting thum ka pawm piak ko ti khawh si le a zapi te kha a duh ning khan kan tuah piak lai e inn kha cu Laitlang i a poh a la kho a co kho lo cu mu a co kho lo tikah inn ah kha um kho lo tikah US ahcun le mah amah nih a duh ning ti kha rak ka zuar piak u ti lai maw silole ka ṭa ka pu kan ni ti bantuk kha a pek khawh si ko le kanmah nih a paoh tu paoh kha a duh ning kan tawlrel piak lai ti kha vun chim ka duhmi si e tahchunhnak ah dollar zakhat Khe kan ti i atu Kawlram phaisa thlenret kan tuak si cun Kawlram in tinga te tingli le sam a cheu hrawng si tinga si le Kawlram nih hin tinga in in US ah tingli tinga min a poh khawh kha cu a van ṭhat a poh khawh cu mu a miak tuk atu ah kan chimmi mah inn hi tingli le tinga karlak si tikah hin kan nih kan i ruahchanmi cu zei kan ti la amah inn man hi cu kan hmuh kho ko la ti hi ruahchannak he kan tuahmi si ko. Kan hmuh khawh ko lai. E ticket zong kha a ṭial ko i December thla ah khan ticket kha kan phunh te la, phunhpuai kan tuah te la le kan hmuh la ti ruahchannak kan ngei ko. Mah caah cun tu ka van chim mi ah khan Laitlang zong in Kawlram phaisa tingli tingnga in US ah inn neih khawh a si ko. Khakha vanṭhatnak laksawng tak si si. Cun kan poh lo zong a si ah miphun caah ka miphun caah ka ram caah kaa tel ve ko ti ruahchannak zong kha a si. Le inn hi cu an khuazei hmunhma in an va poh zong ah khan mi vanṭha mi vanṭha nu pa nih a va poh zong ah khan zeihmanh khi a caah phan ding lo amah a duh ning tein kan tawlrel piak ko la ti te kha van leh khawh van leh kan duh mi si ka lawm fiang dik maw? A fiang a ṭha tuk. Tlawmpal te van pur deuh ning law ti maka zun cu. Ma he biapi tuk mi si mipi pawl mu. Zeiruang ti sin tangka a ting bak kha US dollar in Kawlram in an, an, an cawk ve cu an cawk ve te lai cu. Mah tikah zeitik ah dah mah kha kha nan on te lai zeitik kum ah tukum 2026 ah maw 27 ah maw timi kha pakhat mu. Cun mah kha khat ah ting nan on tikah an va poh tikah mah inn kha a ṭum zong ṭum kho mu a man kha a kai zong kai kho. US cu na theih ko cu ti a ṭum a kai tawn cu mu. Mah tikah a ṭum zong ṭum kho, a kai zong kai kho mi si tikah va kai selaw ting li lawng kha man nan pek hna lai. Va ṭum selaw ting thum tung thum hna va ṭum selaw ting thum lawng man nan pek hna lai. Maw mah nanmah nih fik kan tuahmi atu kan tuahmi mu nan tuahmi te ning in dah ting li ning tein dah nan pek hna lai. Ting li le ting nga kar hrawng nan hei ti ti tikah khan mu a ṭi cia um khawh te lai lo tikah khan kha kongkau te khan tah zeitindah nan ruahmi mu nan plan a sining te kha van hrilhfiah chih law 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 a ṭha men lai detail deuh tein kha kha thil ṭha tuk si van kan hrilhfiah chih law ka lawm e. Te ṭha tuk si atu lio ahcun vawlei cung sining an theih bantuk in te US kha nai ah khan Indiana ah khan gas kha petrol kan ti la te fawinak kan te. Si. Khakha fanghnih le piasawm kua si le atu ah fangli le piasawm ruk si ko cu mu. Le hmai hmai thla fanghnih zong a ṭum kho. Le mah inn kha atu kan van chim duhmi cu atu ket inn neihmi hi atu lio ahcun tingli tinga kan lak si. Asinatein mah inn kha tingli men tinga men tiah kan zuarmi si kan tuahmi si loin ticket kha zakhat men kan tuah ko. Asinatein mah inn kha a pauhtu pa nih khan oh sorry December thla khan kan tuah ding si December thla tu kum ah Tukum 2026 te. 26 ah khan mah kha zei kan ti la mali kha ka khan kan phoh la tuah ding si le mah i a poh tikah khan mah inn men kha a van chiat si ahcun ting hnih zong ah tla kho ting nga zong kha a phan kho i vawlei cung sipuai ret khin mu atu lio i thil sining khin a va dawi ko lai i a poh tikah khan ting nga hna ting hra hna va phanh si ah khan cu a van ṭhat si ka kan va zuar pek khawh cun te ting hnih hna phanh si le zakhat in ting hnih va si zong ah khan khat lei cun a van chiat kan ti ko van ṭhat zong va si ko hnga te le thil men kha amah le sining te khan stay ko lai e thil men kha mah ni ah khan ting thum ting li si lai timi kha kan chim kho lo a dik thlir tak cu mu ka lawm tling dik maw? A fiang a fiang a ṭha tuk. Nan paoh mi nan paoh tikah nan paoh ning a zat ning kha si te ko lai. December thla tiang a maw a thei te ko lai cun nan va zuar tiang kha si. A ṭha tuk e. Te ve ah mah kha van pek duhmi cu he Mizoram zong in kan cawk. Cun Kawlram zong khan tu kha tampi kan cawk. Le van peh chih ka duhmi cu hi hi thil hi a hlei in atu ah Kawlram ting nga hi taktak ti ahcun Kawlram ah ar pum li lawng cawk khawh cu mu. Le mah caah cun Kawlram lei zong hin tampi rak kan caw ve u. A cawk ning cang kha cu nan duh si ah khan cun atu i Chinlo Media i Messenger zong hin rak kuat khawh si ko. Ci pumpak zong atu au mi keimah lila zong mu a dangdang zong kha rak kuat khawh si ko. Tinga nih hin tu ah zei thil man tuah kho lo. Asinain na van ṭhat sual ah tinga in na poh sual ahcun Kawlram cun billionaire ah na chuah kho mi si ti te zong kha vun chim ka duh mi si. Ka lawm. Si. Ṭha tuk. Chinlung khua ah Cincin hi um i Thantlang peng cu nan rak kan cawk cun Cincin sinah cawk khawh dih si lai. Cincin zong kan kuat ko lai. Ṭha tein mu Cincin nih rak tolrel dih lai. Chinlung khua pawl zong kha nan kan cawk a si si ahcun vai US ah rak i ṭhial khawh si ko cu. Vai tingli cun inn ṭha tuk aa suak kho mah ca cun khun khun zong Delhi Delhi lei khun khun sinah cawk khawh si lai ṭhiamṭhiam in Kawlram lei le Delhi lei le mah pawl kha man chim ta ka duh i Tingli man inn ngeih na duh cun Chinland Club ticket zakhat man na cawk hau. Mah khan na cawk ve ṭung lo cun tingli ting a man kha mang zong man khawh ngah ve lo. Mah ca cun a rak kan caw hmasa ve ko. Amah belte cu kan nolh te lai. Ka ṭihmi cu Salai kan kal hlan te ah Salai Ceu Bik sin kan kal hlan te ah Pu Ceu Bik sin kan hlan te ah van nolh ka duh mi cu na kan let rih lai lo nain Tingli hi nan hmu lai ka zum lo i mu. US dollar tingli hi mah ticket te zakhat tein khan tingli hi nan hmu lai ka zum lo i miphun dothlennak ca ti riangmang i nan kan sumhpi te hnga ma ti zong cu vai na hnu ah na phisin ṭhan te lai i mu siseh mah tiang kha ne khaza kan hal ṭhan lai. I kan Pu Ceu Bik Zathang sinah kan kal ṭhan lai i mipi pawl Pu Ceu Bik Zathang nih atu bia a kan ruah chungah tangka nan rak rawnnak lai kan in nawl hna. Biahalnak um rih loin anih cu aa tinhmi kan ca a ṭha a ti dingmi van kan chim rih sehlaw a voi thumnak ah biahalnak ah kan lut te lai. Pu Ceu Bik Za Thang sinah upatnak he caan van chan rih ko ning law kaa lawm tuk ee. Siseh, aa donhhnihnak biachimnak ka vun hmuh caah ka lawm. I aa Inn kong kha ka vun seih vun sa ngai ve. Inn lei ah ka chuak ka lung a vun zuang pah dih e. Tu he rannak teng ka cawk khan dih lai tiah vun cawk zok ve ka hau ko cang he tiok tha. Mipi pawl thazaang chuah hna sih an tuahmi zate pakhat man song khat man tang lo tein cawk khawh zuam hna sih ti te kha Chawngnia vun lit ve tuah lang pakhat tein toi tein seh. Um, Atu ah hin ka vun chim duhmi cu kan ral hi kan tei kho ti lo kho men siloah kan tei ti lai lo siloah aa kan lungdong timi a ummi Chin miphun pawl sinah thazaang peknak tu vun chim cang tuah lang ti hi ka vun duh ngai tu zan cu. Le aa Kan tei lai ti hi kei nih cun ka chim duh tuzan ah. A ruang cu Pathian nih a kan dirpimi Chin miphun kan si. Khatlei ah kan sung, khatlei ah kan ong bak. Cucu vawleicung pumpi mithmuh in a langmi a si. Vawleicung tuanbia, Asia tuanbia, Vawleicung lentecelhnak ah a sang bak vemi UFC flyweight world champion Chin miphun kan si kho ko lo maw? Tawi tein ka vun chim ta lai. Taisawm an i cuh lio ah Joshua Van le Panrocia an i cuh. Joshua nih tei lai lo an ti, zakhat ah 70 in tei lai lo an ti, 80 in tei lai lo an ti. Sihmanhsehlaw Pathian nih a kan dirpi caah fawi tein tei. Nizan tihni meithla ni kua ah Japan pa Thaira he an i thong ṭhan. Tei lai lo. An hmak zong, an ranking number zong, cun an i thongh ning zong tei lai lo an ti. Voikhat hmenh kha a van ṭhat sual bia a si an ti. Sihmanhsehlaw kannih Chin miphun nih cun zei kan ti ve? Pathian nih a kan umpi, sung lai lo, kan tei lai kan ti ve. An i thongh ning kan zoh tikah a hmun ah ka va kal ve. Tei ṭhiamṭhiam. Cucu tu lio ah Chin miphun nih World Champion kan si ve dawkaw. Cucaah cun tu kan ral he hin zeilawng dah na tahchunh tahchunh awk si maw ti zong kha biahalnak tampi um kho. Sihmanhsehlaw Baibal tuanbia kan zoh ṭhan tikah Samuel cakuat uh, Prophet Samuel cakuat kan zoh si ah Joshua cakuat ṭhiamṭhiam kan zoh si zongah Raltuknak Israel raltuknak tampi kan hmuhnak cu Samuel le Joshua kha si ko lai i. Pathian nih kan umpi hna lai tu a ti hna i hnu an kir bak ve lo. An tuk bak ve. Ral an sunghmi pakhat hmanh um lo. An tei dih. Zeitluk a ṭhawngmi ral zong an tei ṭhiamṭhiam. A ruang anmah ṭhawnnak a si lo i Pathian ṭhawnnak si i Pathian ṭhawnnak kha minung in ai lang i minung in a tuk. Minung in tuk a si. Cucaah Pathian nin tuk nan hau lo, nanmah cawlcangh hau lo, keimah nih cutin ka tuah lai kal ku na thiang ten a ti bal hna lo. Nan tuk lai. Teinak cu keimah kut chungah um ti kha a ti pengmi hna si. Nihin ni kan raltuknak kan zoh tikah hin kan lung ai rual lio ah zeitluk in dah kan ṭhawn. Thengka in thengka tiang i a kai khawh a kai hnawh hmasa bik mi hna cu kanmah Chin miphun dawk kan si cu. Mah kha a kan ṭih ruang a si cu. Kha lio hmanh ah khan a ṭheng kan khangh dih, an motor kan khangh dih, ṭha tuk in kan kham khawh hna. Zei ruang ah dah kan kham khawh hna lai lo? Zei ruang dah kan tei khawh hna lai lo? Pathian nih a kan umpimi miphun kan si. Thla kan cam, rawl kan ul. Nain zeitik caan ah kan tei lai timi hi ai fiang lo, kan tei hrimhrim hna lai timi hi tuzaan ah chim ka duh. Israel mi hna Kanaan ram an phak bantuk zong kha kan si kho men. Nili, ni 40, ni 4 hrawnghrang i kal ding va si ko mi kha kum 40 hna an rau i caan saupi hna an rauh bantukin kan i lungrual lonak kha kan i lungrual ṭhan nakhnga ding ca le fek taktak in aho min nih phoih khawh ti lo dirhmun in kan dir nakhnga ding ca zong a si kho cu. Minung hi kan lungfim nakhnga ding ca hin a ṭha lomi thil ton kan hau cu. Tucaan ah chim ka duhmi hna cu Chin miphun Chinland Council, CNF CNA, Chinlung Media, Chin the whole Chin huap in rian a ṭuanmi zeitik hmanh ah kan lungdong hlah seh. Atu ah kan ṭhawng chinchin. Hlan lio kan phak ka te 2011 hrawng ah khan cun Ameta seyong dawkaw kan kan kal hnawh ko cu Laimi nih. Nazi sernak a dangdang company a fang sari kan hlawh, fang riat kan hlawh. Ameta seyong a hlei sari an hlawh i let khat bak ai thlau tikah khakha kan tlik hnawh ko. Kum thum kum li a vun rau i thil a vun i thleng i sushi kan vun tlik hnawh i 2017 18 19 cun khuika dah kan tlik hnawh ṭhan? Ar in kan tlik hnawh ṭhan cang. Atu thil hun i thleng lai kan fale doctor tampi nih chuah lai fimthiamnak le a sangsang tampi an hun chuak lai i hotel kan kal hmanh ah khin Mirang holh chim loin Lai holh ten luh khawh si te lai ti hi ka hmuh cia khung cung ka chim tawn ṭheo. Tampi hotel khi kan fale nih an kan tlaih piak te lai. Company tlangtlang an kan tlaih piak te lai. Supermarket tlangtlang khi kan fale nih an kan tlaih piak te lai. Ziah a tlai kho dirhmun kan si. Pathian nih thlawchuah ve mi miphun kan si lo maw? Kan tlaih lai. Kan tlaih rualrual in Pathian a biami kan si caah kan Chin miphun caah kan lungfim hram seh. Nihin ni ah kan nau le kan fale nih nunnak tampi an pek cang. Kan ngeihchiah kan chawva tampi kan pek cang. Kan caan tampi kan pek cang. A za nai sai rih lo. Kan pek len rih a hau. Cu kan pek dih hnu ah Bawipa nih a kan chiahpiakmi a um hrimhrim teinak kan hmu ko lai timi hi tuzan caan ah hin forhfial kan duh ve ko hna. Cu teinak kan hmuh ding nak hnga ding balte ahcun Pathian nih Israel mi hna a kamh hna bantuk le a chimh hna bantukin kannih zong hi daithlan kan ngah ve lo. Hnutolh kan ngah ve lo. Thlacammi nih thla kan campiak zungzal rih u. Hmai ah kan kalpiakmi kan pale hna nih hmai kan kalpiak rih u. Ral a kan tukpiakmi kan fa kan nau hna nih ral kan tukpiak rih ko u. Hnulei a dirkamhmi ram thumnak a phanmi zong nih dirkamh rih ko hna usih. Cuti i lungrual te i kanmah le kan zawn cio te i kan tuk ko, kan kal ko, kan ṭuan ko, kan ruah ko, kan i hmaithlak ko si ahcun u le nau hna, nu le pa hna, kan lungdong hrimhrim hlah seh. Teinak kan phan hrimhrim ko lai. Nihin ni a Chin miphun ram thumnak a phanmi hi a, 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 a zor chuk kan si lo. A vung chuk kan si lo. A ṭhangcho lei dawkaw kan si. A meta in sushi ah sushi in ar inn ah ar inn in doctor le company tlangtlang le hi hotel tlangtlang kan fuh thluahmah cang lai hi. Ṭhangchomi miphun kan si. Bawipa nih thluachuahnak tampi a kan pek. Hi thluachuah tu hi kanmah ca lawng a si loin a zil a vaimi hna harsa tuk in khua a sami hna kan rak umnak kan rak chuahnak kan ram te zeitik hmanh ah philh loin hi ca hin ṭang chinchin rih ko hna usih. Bawipa nih ram thumnak a kan phaktermi hi tinhmi a ngei dawkaw. Ralhrang a simi sahrang bantuk in he tiah a kan hrem tu sal ah kan zuatu zeihmanh a kan rel lotu kan biaknak a kan hrawktu le a kan thattu bom a kan thlatu teinak ding caah a kan timhtuahmi um ko lai. Cucaah cun thazaang ṭhul lo tein thazaang chuah chin lengmang ko hna usih. Kan tei hrimhrim ko lai tim te hi tawi tein don hnihnak ah vun chim ta ka vun duhmi siseh law ka lawm e. Seh kan lawm kan kut kan vun beng ta lai. Si kan tei lai ka zumh ve keimah zong tutiang kan zumh ve caah tutiang kan diar ve online zong ah kan au peng ko an kan det caan um lai kan lungdongh tuk caan ah hin thil hi aa thleng tawn i pumpak kan nunnak hmanh ah keimah lila hmanh kan nunnak ah ka lungdongh tuk hnu ah ka nunnak aa thlengmi si ve. Kan ram zong hi kan lungdongh tuk hnu ah kan lungrualnak le kan ram thlennak si te lai ti kha tunai Pu Ceu Bik Za Thang a chimmi chung khan ka rak hrawm tuk ve hringhran. A ṭha tuk mah na kan chimmi cu lungdongh lei ah lungrualnak le teinak lungdongh lei pin le tim te kha na van chimmi ah khan ka uar tuk i a ṭha tuk timi ti kha van chim ta ka duh i si. Hi kan miphun ah hin atu lio hoi hna khin cun atu na van chim cu ta Joshua van vawleipi nih thei in a van um tikah atu bantuk te hna khin ruah lo piin a kan miphun kong Chin miphun kong te hna khi a hmurka in vai sin chung te hna khin atu minung tam tuk nih an zoh i UFC chung te hna kan Chin miphun kong te hna tawite hei ti bantuk te hna a hmurka in hei chuak ve selaw zeitluk in dik kan Chin miphun hi hmual a va ngeih chinchin hnga mu. Atu ah Chin miphun timi cu kanmah nih kan thei dih, Kawlram nih an thei dih. Sihmanhsehlaw American le vawlei pumpi nih Chin miphun a si ti kha an thei tuk theng lo cu, an kan thei tuk theng lo. Cucaah khi bantuk te khi a hmurka hui nain Chin miphun a sinak khi khi bantuk sin chung khin va chuah kho chin suai law zeitluk in dah vawleipi nih hin Chin miphun hi ei theih hnga i amah nih Chin miphun pi hi a hei kan cawisan hnga i ti te zong cu saduhthah in a um ve tawn i sihmanhsehlaw khakha cu lung saduhthah te va chim ve sawsawh mi kha si. Hi hika lei hin Salai Thang Ci Lian kan ngun keng sinah kan van hal ta lai i mah nih cun khunkhun nih hla a kan sak piak lai. Zaangfah tein dollar kan i tinhmi kha zaruk hrawng aa duh rih ko. Zaruk hrawng aa duh rih ko caah nan rawn rih a hau. Zaruk hi cu minung 12 nih 50 cio si ko. Minung 160 nih nan kan zoh i 170 nih mah nih khan van kan share piak ko 170 nih van kan share piak ko law 200 kan tling lai 200 nih cun minung 12 cu hitin phit khawh nan si. Zei kan ti hnga ka hawi le nangmah nangmah na si kha 50 cio van ti ahcun nan min in hi kan vun char rumro kha vai damia ṭai kan lo lai capo bantukin mah ca cun cucu kan van chim duhmi cu si siselaw nangmah hi Chinland Club i CNF CNA kan ngunkeng na si ko caah naitan BT meeting ah khan vai CBC USA CDF Sport Team Committee tangka kha a kiar ṭhan e tiah thong ting hnih le thong 20 le thong nga a kiar an ti. Mah khakha Chinland Club sinah CNN, CNF CNA le C, CDF kha 50 veve ṭhen ding ti si 50% veve ṭhen ding timi biachah cia rak si mah biachah hnu ah a kiarmi si mah tangka kha tukum lawng kiar ca mu tukum lawng thang tan ca mah kha kha an in pe hna maw an in pek hna cun ting hnih le thong hlei nga co ding na si ting khat le thong hlei nga co ding na si hnga ngun keng na si caah CDF kha ting khat le thong hlei nga co ding na si hnga kha kha ta an in pe cang maw pek an in pek hna lo cun an in pek hna lo a si ahcun hal ta nan tim hna maw zeitin mah kongkau te kha tlawmpal tal ngunkeng na sinak nin tlawmpal na vun kan hrilhfiah kho hnga maw zaangfah tein? Uh, si ka lawm. Si keimah ka theih tawk ah tu tiang hi cu an kan pe hraw rih lo. E, e hal timi ah khan cun a liam cia kamhmi pawl zong kha an kan pe lo i te. Uh, an kan hal hi cu kan hal hna la tiah ka zum lo. A ruang cu biachah cia mi a si ko ahcun hal hau lo kan va pek ding ka si ko i tu tuni tiang ah hin cun an kan pek mi ka thei lo. Oh. Cucu van tlawmpal te mah kong ah van i hika hin Pu Za Thang sinah van kal i van hal chih ka duhmi cu atu mah kongkau te kha a kiarmi tangka kongkau te kha 50-50 in i pek ding sin ti tikah atu kan nih nih le ral kan tu Falam zong ah kan sung ti awk ah kan tla cang. Tang a ruang tangka kan ngeih lo caah si cu mu tangka ngei selaw kan ti khawh deuh lai cu tangka le kan ngei lo. Sihmanhsehlaw cu ting hnih le thong 30 thong 20 le thong ah a kirmi cu le an kan pe ve fawn lo anmah kut cungah a um rih fawn. Atu na chim tikah an kan pe lo na ti tikah mu cucu a ummi cu a laka si ko lo maw? Nangmah nih tah zeitindah cu kong he pehtlai na hmuh ning te tlawmpal te vun kan share chih ve law ka duh ko ee. Hika in Pu Ceu Bik Za Thang. Oh, siseh. Oh, vei ah ka chim palh sual si le vun ka ngaithiam hna seh la mu. Si. A kir cang ko an ti ah khan cun ṭhen ding si kan cung 1 2 3 in kan sin phak ding si tiah ka ruah. Ya, ma cu cir kir cang ko um cang ko timi cu zei khi dah an ngan mi si ngan awk cu um ti ma ti khin ka hei ruah ko e. Ah, a zok zok tein ral kan tuk an theih ko, kan har tuk an theih ko. Ya, a kir chom in vai hika bochan taktak mi Chinland Club office ṭha tein kan ngei. Sinchok ṭha tein kan ngei. Nin ni tiang mipi nih an kan zumh bak. A ruang cu sinchok ṭha te kan ngeih ruang ah si cu. Sinchok ṭha te kan ngeih ruang ah si. Sinchok nih ṭha tein chok ṭha tein piah kan kan khuan kan thawhmi pumpak in kan thawhmi a zate Khrihfabu in thawhmi mah cun sushi Boat kan pale pawl nih an thawhmi tiang in ṭha tein sin chuk ṭha tein a cauk bakin an kan chuahpi piak tawn ca hin kan ngunkeng le vei pawl zong vei office secretary pawl zong an fel i sinchuk pawl zong an fel i mipi nih tu tiang te duai lo tein Chinland Club kan ṭanh khawhnak le thazaang an kan pek khawhnak cu sinchuk kan ngeih ruang hin si rua tiah ka ruah e. Sinchuk ṭha tein kan ngei. An kan pek lo ding si ko tiah ka ruah. Nge an kan pek lomi kha ziah a um lomi hoi hna um ti an kan ti sual hnga ma ti kha kai ruah ko cu kei cu mah vial kha siseh law ka chim palh sual hnga ma. Si. Mah cu tein a van kan chimmi cu a mipi pawl zong theihfian awk a van ṭhami cu mah hi kong ah hin mah kong hi chim ti ding si lo kan ti ko an ti ko sihmanhsehlaw kan chim ti lo nain a kiar ti tikah cun BT meeting mah vialte minung hmai ah khan a kiar an ti fawn cu mu a kiar an ti cu mu mah tikah mipi nih nan theih tikah a kiar tiah minung 180 te nih nan van kan zoh i ti mah tal nih cun thei lo a kiar ti le an ti fawn kan theih fawn asina hmanhsehlaw kan kut kha tangka kha kan kut cungah phan lo mah kha mipi nih a kiar cang ti kha le nan theih fawn tikah kan kut cungah le a phak fawn ti lo tikah khan mipi nih kanmah tu kha muar sual phorhter lengmang mawh phorh lengmang si. Cucaah CDF zong nih an mah kha CDF zong an hmu ve hlei lai lo kanmah kan hmuh ve lo caah cucaah a kiarmi tangka kha an kut cungah saupi a um lo ding caah khan mipi zong nih rak thei ve u. Ral kan tu kan thi deng kum khat ah Sinlung media nih kan hmuhmi ting nga hmanh kan hmu kho ti lo tu ah annih kut cungah ting hnih le cheu liangluang ting hnih le thong thong 30 a um ko mi an kan pek lo tikah hin mah hi kan ralkap hna ca hi an thihnak zong hi mah ruang ah hin si ve cu aa tel ve cu ralkap thihnak hi tangka ngei ve u selaw zeimaw zat te an i kha da var kho deuh ve lai zeimaw zat te kan kham kho deuh ve lai cu cucaah cun cu kong te cu hi kan pu Cung Bik Za Thang a ruahnak zong siseh Salai Thang Ci Lian nih i an kan pek ve kan kut cungah phan ve lo ti cu bantuk cu si khawh si ahcun ya a kiar ko mi cu ṭawhlan ye ca thawh mi tangka a si ko ṭung ya hal zong cu hal ngam awk nan si ve ko lo maw nan ral chia tuk ve mi a lo i mah ti kan ti tikah khan kan hruaitu hna nih khan ya mah cu a kiar ko ahcun nan kan pek ko kun lo i nan kan pek awk si ko lo maw vai kan har tuk cang dakaw hi timi kha va hal ti tikah leiba va cawh si lem lo i mu mipi nih pek mi si ko cu bantuk te hna cu kan pu le nanmah lila zong nih cun hmurka va tam awk ah a poi tukmi si lem rua lo ti kha van chim chap ka duhmi si ti ven mah ti kha cu keimah kaa ten ve mi te si pumpak ruahnak cio a si caah hi mi pakhat khat duh lo ruang le minung va suai hnor ruang ah si loin kan tonmi thil tu an chimmi si ti te tu kha mipi nih ruah zia van kan thiam u law hika hin khun khun sinah kan kal lai i mipi pawl dollar 150 a duh rih dollar 150 a duh rih tuzan kan hawi le zei kan ti hnga Khun khun nih hla a sak chungah nam von rawtnak lai kan in sawm hna i mah nih cun Pu Ceu Bik Za Thang sinah bia halnak in kan kal lai cutin kan caan hi nazi cheu hrawng ti lawng aa duh cang i cucaah cun mipi pawl thazaang van chuah ding kan van in sawm ko hna. Khun nangmah nih na sak chungah dollar 45 tal a luhnak ding ca vai na hmur le na ka te zong van hmang chi lawk dah sak lawng sak lo in i siselaw kha ka lawm e. Hello, hello. Ka aw ra maw? Ra, ra. Lunglen tuar duh hlah ka dawt timi hla ka rak sa lai. Lungkil hi biaruah caan um lo, lungtling tein chim caan um lo. Kan hrinsem mawng sin tal ah khin hmailen awk in um hnga maw? Sihmanhseh kei kan dawtnak cu nan run sang ka kai tikah kan phai len lai zan khuamawt tiang lunglen tuar duh hlah ka dawt. Tluang dang na tlawn zawn le a zaw dih thawng ka thei ah a fak rawl lei chung pil loin ka dawte kha tiin maw siseh kei kan dawtnak cu nan run sang ka kai tikah kan phai len lai caan khuamawt tiang lunglen tuar duh hlah ka dawt. Lungdam her ding cun ka ruat hlah, nang dawtnak a ziam hlan cu a fel bikmi a sung bikmi dawtnak he kan hngah ko. Leng le val khupṭhi rualmi nih val dang he ka phai hmanh hna seh. Kei caah ka nunnak na si, lunglen tuar duh hlah ka dawt. Ruang dang na tlawn zawn le a zaw dih thawng ka thei ah a fak rawl lei chung pil loin ka dawte kha tiin maw siseh kei dawtnak sung cu nan run sang ka kai tikah kan phai len lai caan khuamawt tiang lunglen tuar duh hlah ka dawt. Tluang dang na tlawn zawn le a zaw dih thawng ka thei. vei kha update pakhat te kha ka van tuah ta lai i a lolon keimah nih mah hi hi Chin, Chinlung LLC in a lutmi hi Salai Thang Ci lian dirkamhnak caah a ti. Mah a rak kuatu hi vei si. Salai Ṭial Thawng, Salai Ṭial Thawng nih a rak kan kuatmi si. Salai Ṭial Thawng na cungah kan i lawm. Salai Ṭial Thawng zong hi Chinlung media kan cat cang lai kan ti lio ah anmah nih thazaang an vun chuah i tu hi biatak tein an vun cawl ṭhanmi si. Kan chambau caan ah a kan dirkamhtu si. Salai Ṭial Thawng na cungah kan i lawm. Sanzi a hlei in zan fatin te dollar 50 zungzal sanzi kong hi kan chim lengmang. Zan khat hmanh a hrelh lo. Zarh khat ah nithum kan au i zan khat ah 50 a thawh i zarh khat ah 150 a thawh. 150 a thawh i kum khat cun hei tuak piak hmanh u mu. Zarh khat ah 150 cun uh, zarh hnih ah 300 600 a thawh cu thla khat ah thla khat ah 600 a thawh i kum khat ah zeizat si lai senit nga li chau se senit chau li khuna senit ti a tam tu si la mei mah caah khin kan vei pawl nih hin kan ngunkeng pawl kan OC kan upa pawl ka ti lai cu kan director pawl nih hin uh, dai sorry uh, kawl kawl khalap bak ah khin nan chiah awk hna si ka ti atu a taktak cun ca te hna hmanh in ṭial i annih cu total in tuli muli in total in an va thawhmi kha thonghra cu va luan bak. Hi cu caah hi pawl hi Chinlung media i thlakhat i nikhat i 50 tete in 50 tete in a thawh zungzal tu kan tlangval pawl kan nungak pawl kan hawikom pawl Chinlung media i a kan dirkamhtu pawl hi hi kan Pu Thang Ci Lian kan pu le pawl nih hin ṭha tein khua ruah piak hna law record ṭha tein ṭial piak hna law Diamond Club bak ah kan chiah piak hna law a ṭha tuk hnga ti te kha hika zong vun chim ta ka duh i mu. I dollar 350 kan hmuh cang 650 ti aa duh sisehlaw hika hin vei ah kan kal lai i Pu Ceu Bik Zathang sinah kan kal lai i hika von in hal ka duhmi cu atu hi ral nih an kan nam ngaingai. Atu mipi zong a zaimi an um. Tei caan ah vei hiti ral doh i kan von tei caan deuh ah hin cun mipi hi an i lawm ngai tawn na tiin hiti ral sunglei bantuk an von kan nam neh deuh paohpaoh ral nih an von kan nam deuh paohpaoh ah hin mipi hi vuivai phun le zai phun in ngol cang u law zeidah a chuahpi lai mi lam kan thi hei ti bantukin biasi phai in a ummi hi tampi kan um tawn. Hi pawl hi zeitindah nangmah nih na hmuh ve ning si atu tampi ko na chim bu ah kan ral hi tah zeitluk dah dirhmun an si zeitluk hin dah kanmah hi kan ṭhawn a hau zeitluk dah kan ṭhawn ve cang timi kha zaangfah tein i kha bantuk pawl kan thinlung put kha zeitindah a ṭha lai zei bantuk thinlung put dah dah kan ngeih na ṭha timi kha van kan chimpiak dingin cu biahal te ka van in duh e ka lawm tuk e. Siseh, bia na vun ka halmi cungah ka lawm. I mah hlan te ah tlawmte vun chim ta ka vun duhmi cu vei mipi a vuivaimi kha kan sining kan i philh tawn a si rua tiah ka ruah. A ruang cu ralhrang hi zeitluk in dah an ṭhat lo ti kha ka vun langhter ta hmanh lai. Mu pahnih te lawng ka langhter lai. Pakhat cu kan pi Daw Aung San Suu Kyi an tuahto ning dan te kha ka vun chim ta lai. I hramthok ka chim cu a sau tuk lai caah par te khan ka vun chim ko lai. Tan Sui lio kan chim lai. Tan Sui nih Daw Aung San Suu Kyi thong a rak thlak tikah hin a inn tiah inn a ce choh an ti i an thlak. Ṭha tein an congh an hramh. Cun a herhmi ti le rawl an pek. Ton a duhmi nih inn inn an va ton khawh. Mah khakha Tan Sui kum 22 ma seh a kan uk ram a hruaimi ralkap uknak i a ṭha lo tuk kan timi pa nih khan khati khan vai kan pi nunnak pek bakin sining vialte innchungkhar khar kal tak i Kawlram dothlennak ah a tuahmi kan pi hi a rak tuah ning si. Sihmanhsehlaw Min Aung Hlaing kan zoh tikah ing a ce chuk si ti lo cu. 70 cung dawkaw a cin chuk bak ah chiah cu. Cin chuk lawng si lo hohmanh nih an tong kho lo cu. Atu min nih a nung ti an ti kei cu nung hama te ka ri ko cu. Zei ruangah a nun si ahcun a sining nih an ton khawh awk si. Tha tein video file zong an kan an an langhter awk si. Anmah chimnak lawng cu annih cu an nak an mi kha a rang an ti, a rang kha an nak an ti. Atu tiang kan hlen ko mi hi cu vei ah zumh an tlai lo cu mu. Cucaah atu a duh paoh i ai thlengmi Min Aung Hlaing ralhrang hruaitu pa he a ṭhat lonak he kan i fian lo tawn ruangah kan lungfah tawn lo caah a ṭhami ah kan ruah sual tawn caah hi bantuk kan vuivainak hi si rua tiah ka ruah. Kan vuivai ding si lo ti kha ka vun langhter duh fak pin mu. E pahnihnak vun chim ka duhmi cu kannih kan khua hi ruan kan si i nan theih dihmi kha si ko. Vanlawng in voi thum bak a kan thlak. Voi khat bom a kan thlak in bom pariat pakua lengmang a tla. Kan khualun a thlak i voi thum a kaimi hi kan khua kheng selaw, inn khi kheng selaw, inn ah khin minung um hna selaw, pakhat hmanh kan nung ti lai lo, khualun khi kan thi dih cang lai. Pathian nih ai rel lo ti hliam kan tuar hraw lo. Ai tinhmi cu kan sianginn khi ai tinh cu. Kan biakinn le kan sianginn kha a thlang tuah kah lengmang, thlak lengmang. Inn a hrawkmi cu pakua hra cu um natein minung cu hliam kan tuar hraw lo tu tiang ah. Ka chim duhmi cu ral um lo cu kan khualun ahcun sakhan zong zeihmanh um lo. Atu bom a thlaknak pawl paohpaoh zong hi ral le ral cu i tuk ding si ko cu. I thah phung si, i tuk phung si, an i tuk leh cu ta. Sihmanhsehlaw mi zei sual lo ngakchia amah duh i um komi he ti bom ah kan thlakmi hi ṭha lo taktakmi ruahnak minung ruahnak hmanh a keng ti lomi ruahnak in a nungmi a si ti kha ka hin ka vun langhter duh i cucaah sorry cucaah cun mipi hna nih hin ah vei ah a caan caan ahcun vuivai pah phung cu si ko. A ruang cu vuivai pah phung si ko kan ti tikah kan vuivai beh lai ti lai tinak kha si loin Moses nih Israel mi hna a hruai lio zong cu an vui ve vai ve ko cu. Vuivai lengmang ve ko. A ruang cu Pathian nih lam a hruainak hna kha an philh tawn lengmang ve cu aw. Mah ca cun thil kha phundang phundang in ai thleng lengmang ve. Chimh an ngai lo tuk ve. Dan a tat pah hna. An vuivai pah ve tawn. Asinain nihin ni tiang Pathian nih a hlaw hna lo. A umpi peng ko hna. Ral an tu zungzal ko nihin ni tiang ral an tu peng ko cu mu. An ram hoi hna cu Chin ram ko hmanh si lo hme tuk. Zeitluk in dah an ṭhawn. Ral an tu zungzal ko. Bom an thlak zungzal ko, ral an kap zungzal ko na te an ṭhawng peng ko. Cucaah ka chim duhmi cu mipi hna nan vuivai pah tawn ko lai. A phung si ko, ral kan sungh caan ah nan duh ning caan i um lo caan ah. Asinatein kan philh lo dingmi cu tuan deuh ka chim cang bantuk khan Pathian nih a kan umpi ko ti kha Salm 23 pali nak zawn te kha David siangpahrang pa nih ṭha tein siangpahrang zong a si komi nih kei nih tuu ka khalh bantukin a ka khaltu um ti a theih caah ka tukhal Bawipa ti nak i a chimnak zawn te kha a thuk bikmi muihnak horkuang chungin Bawipa kal hmenh ning law zeihmanh ka ṭih lai lo a ruang Bawipa nangmah nih na ka umpi caah a si ee tiah a ti cu. Cucaah Bawipa nih a kan umpi ko tiah kan theih fawn. Pathian kan biak fawn. Cucaah cun a tuahmi thil hi zeidah a cang lai, zeidah a ra lai timi kan theih khawh lo caah hin caan caan cu kan vuivai ve ko lai. Sihmanhsehlaw kan vuivainak kha kan der beh lannak siseh hlah seh, kan vuivai beh lannak si hlah seh law mipi kan ti khawh tawk te tu in ramchung lei kan nu le kan pa hna vui le vai ka khat ka hnih te kha si lem loin kaa khat kaa hnih tu kha thlacamnak te tu in rak hmang law kan miphun caah kan damnak tu si deuh lai, kan ṭhawnnak tu si deuh lai. A ruang cu kan lei ah hin ṭhawnnak a um, dernak a um, mi thahnak zong um cu, mi nunnak zong um cu. Mi thazaang chaptu zong a si, mi thazaang der khotu zong a si cu. Cucaah cun bantuk tete voi tampi ah kan ṭhawn caan um lai, voi tampi ah kan der caan um lai. Khakha a a phung si ko. Cucaah cun ral kan tuk cu ta. A ṭhawng tukmi ral pei kan tuk cu. Minung tahnak in si selaw kan tu ngam ti ding khi si lo. Sihmanhsehlaw Pathian kan i bochan ve. Kan pale zong nih Pathian nih bochan bak ve. Zeitluk in dah an dinfel? Kan pale pawl mu zeitluk in dah zumh awk an tlak? Kum sawm kan chim cang kha tuan deuh ah. 30 le kum riat chung zeitluk in dah an har ko. Thil ṭhalo tam tuk tu an rak theih ko. Lam zong a rak in ong ko. Sihmanhsehlaw an tuah duh lo. Pathian biami kan si. Kan sungh si le Pathian thawng, kan tei si le Pathian thawng ti an i tlaih i ni ni caan tiang Pathian mit te an kan kalpi ko ca hin Kannih hnulei a zulmi le a dangdang in a ṭangmi vialte hna zong nih a caancaan ah nan thazaang der caan um lai, a caancaan ah nan lungdongh caan um lai. Sihmanhsehlaw kan lungdong rih hlah seh, kan thazaang der rih hlah seh. Bawipa nih a kan timhpiakmi um ko ti kha pakhatnak ah ka vun chim duhmi si selaw pahnihnak kha a vun i khat pah ko lo maw zeitin dah? Eh, a khat pah kho. Mm. Mm. Se, a khat pah kho. Mm. Atu ral an vun kan nammi kong ah khan na vun ti rua. Si. Atu ral vun kan nammi kong ah hin tlawmte chim ka duh ngai ko. Ka duhmi cu hiti hin si. Tuan deuh lio i tlang kan rak au zong ah khan ka rak chim bal. Kannih Chin miphun cu holh ai dangmi kan si. Holh lei ah a rummi kan si. Miphun lei ah miphun a ṭanh taktakmi kan si. Cu ve bantukin pengtlang ai dangmi kan si. Mah tikah hriamtlai phu tampi kan hung chuak i ral kan hun tuk tikah CNA nih the whole Chin huap in ral a tuk tikah an i pha zo cawk lo. An i pha zo cawk lo tikah Falam i ral kan tuk tikah Falam peng i a ummi CNDF maw cun CDF Hualngo ti bantuk maw CDF ti bantuk maw kha pawl kha biatak tein nan rak ṭan a hau. Cu lawng si loin raltuknak lei ralkap lawng si loin ṭhohpuh lei zong kha biatak tein nan rak ṭan a hau. Cu lo i hi ka lei lawng i a rak tu ko hna seh, hi ka lei hrawng in ti ti khan cun kannih Laimi, kannih Chin miphun cu a harsami kan si. Hriamnam zong duhtawk in a hmang khomi kan si lo. Minung thazaang zong duhtawk in a hmang khomi kan si lo caah hin hmunkhat te ai hlum tein ral kan tuk lo si ahcun a ṭhawng tukmi kan ralhrang nih van duhtawk kahnak a ngei rih. Drone duhtawk hman awk a ngei cang. Cun leneci miakpi duhtawk in a kan kah khawh. Cucu a ṭhawng ṭhawng timi hriamnam pathum tangah kan fale nih kan naule nih hi ti ral an tuk lio i bawm tein ai bawm tein lungrual tein ral kan tuk lo si ahcun an paw hna kan ṭamter sual hna si ahcun ral kan tuknak data khan pawl kha nanmah le nanmah te mawh mawh i phorh ding si ko. Kanmah nih mawh mawh phorh hau loin ti kha. Cucaah cun ral nih an kan kai hnawh. An kan kai hnawhnak hi a kanmah peng si lo cu ta kanmah tlang si lo Chin pine si. Chin ram a si. Cucaah cun an ratnak hmun data khan pawl kha kan biapi zungzal lai timi te kha aa tawinak tein ral nih an kan kai hnawhnak kongkau he aa pehtlai in ral kan tuknak ah hin data khan i mipi le CDF pawl le kha nan biapi zungzal lai timi te kha tawinak tein ka vun chim nolh duhmi siseh ka lawm. Seh kan van beng ta lai si. Lawm tuk a caan hi a caan tawi te lawng kan ngei cang i hi chungah hin mipi pawl a donghnak lei ah update kha kan rak tuah ṭhan te lai i mipi pawl thazaang van chuah ding kha kan van in sawm rih hna i chinchin kha naa manh lai maw ready vin van um ve te law A si. Hika hin Salai Thang Ci Lian kan ngunkeng sinah kan vun kal ta ṭhan lai i Salai Thang Ci Lian dih in Chinchin nih khan rak, rak tim lai hla vun kan sak piak te lai nazi pariat le cheu cun kan ngol ko hna lai. Tu tu nai i Pu Ceu Bik Za Thang nih a chim bantuk khan atu hi ral nih an kan nam deuh ngai ve. Ral nih an kan nam deuh ngai ve ti khan atu kanmah OC lei nan si ve caah zeitin hin dah kanmah kan i kham ve ning defend kan i tuah ning maw a si lai zeitluk dah kanmah kan dirhmun a si mipi caah thinphang kan um maw maw si lo ah tampi ral kong kan thei lai lo sihmanhsehlaw kanmah mipi kan him rih ko maw zeitluk tiang dah kan dirhmun si ti kha tlawmpal update na ti khawh tawk na theih khawh tawk update nihin ni tiang update van kan tuah law mipi zeitluk dah hnangam in kan chiah na a cheu cu Thantlang peng an thinphang cang cu mu a cheu cu a zam hmanh an i zam cia cu i kha bantuk aa zam cia mi te hna khan um hei ruah tikah khin i an mawh zong cu an mawh ve lo sinain kanmah kan hmurka in zeihmanh an theih ve lo tikah hika hin zeitindah nangmah nih Thantlang peng zong si hna seh cun kanmah Chinlung khua lila zong si hna seh zeitindah kan rum kan cawlcangh ning te kha thazaang van pek ding le kan sining van update ding in upatnak he caan ka van in chanh ta ṭhan he ka lawm tuk e. Eh, siseh, ka lawm. Si, uh, bia na ka halmi a ṭha ngai. Nain keimah nih hin uh, ka theihmi hi a tam tuk ve lo ral kong ah hin. Asinain keimah ka theih khawh tawk te kha uh, ka rak chim lai i atu i uh, uh, Pu Ceu, Ceu Bik Za Thang nih a chimmi kha uh, pakhatnak bik ah ka lungtling ngaingai lungdongmi hna caah thazaang a pekmi le uh, kan miphun caah zeitindah kan ṭan lai ti a chimmi kha uh, vei ah thazaang keimah zong tampi ka la ti kha uh, van chim ta ka duh ve. I uh, atu lio cu uh, online media pawl, Facebook pawl hi an rang tuk i ral aa ralram ah um cuahmah mi hmanh nih an theih hlan ah khin uh, rin kha thawngpang kha cu uh, a thang a thang lengmang i te kha cu vei ah tu zong kha uh, media pakhat nih ca ṭial li tu i a rak kaimi hna Falam lei i rak kaimi hna uh, a khuami cu ka van philh ta cuka zawn i tuknak ah khan Chinland lei ralkap uh, sawm si 80 an i hliam ti bantuk kha ca a ṭial. Kha bantuk te kha media nih pawl nih lungrang deuh vak in ca an van ṭial tikah khan a hmaan lomi tampi um tikah khan kha mipi nih pakhatnak bik ah kan lung a zor nak hnga lo khakha media kip paoh kha i zumh ding si lai lo ti te kha vun chim ka duh. I atu lio kan ral sining ah cun aw kan chim cio bang khan a lung kan lung minung cu kan i khah dih lo tikah a zaam ciami ti zong cu um khawh a fawi ko an um kho ko kha cu le uh, keimah mithmuh ahcun mipi kha kan biapi tuk i atu na ka halmi he aa pehtlai lo kho men tu ral kan domi hi atu lio ah atu i uh, kan speaker nih a chim bantuk khan kum 30 le kum 8 chung cu uh, chet tiah dothlennak cu kan ralkap CNA CNF ralkap hna nih anmah tuah tein rak tuah mipi zong nih kan hei dirkamh pah hna natein a tam deuh nih hin uh, kan rak i fiang lo i mipi ngakchia upa i kan i fiannak hi 2001 hin a si i uh, ral a thoktu hi Min Aung Hlaing a si nain kah a thoktu hi mipi dakaw kan si cu mipi dakaw lam kan zawh hmasa cu cun ramdang in uh, kha zian an kah cang hna lo meithal kan i cawk piak hna la cu kan i tuah piak he phunphun kan fa kan nau le uh, an forh hna tikah khan oi khat lungtho in kan van tho sual tikah khan kan van ṭhawng ngai atu ah a lung a dong ṭhanmi le a cheukhat biasi a phai ṭhanmi hi mah lio mi forhtu pawl kha kan si le taktak ti ahcun uh, ṭha tein khua tuak ahcun Atu ah hin phunzai ngam ding kan si lo. Na bia hal mi van leh hna te phunzai ngam ding kan si lo. Kan lung a dongh caan te ah khin atu Israel kong tampi a chim le kan lung a dongh caan te ah khin kan tuak ding thil simi cu a thi cia cangmi nunnak a pe cia cangmi hna le kutke tlamtling lomi hna mit lam kut ke a pe cangmi hna kan inn le kan lo kan pastor te an nunnak kan miphun sining temtuarmi a fawinak cun Thantlang peng lawng hmanh CDM sia siam ah thongkhat le zanga an um cu mu. Kha kha kan mitthlam ti khin cuanter hna usih law khi kan tha kha a ṭhawng chinchin lai ti khi ruahchannak ka ngei. E utkhat lungdong suah khan cun khua kan tuak lo ahcun kan lungno kho men. Kha kha mipi cu mipi kha kan miphun kan ralkap hna an tha ṭhawnnak ahcun mipi kan mipi ngaingai. E tuten ah se ka bia sau sual lai caah khan e atu na van chimmi te ah khan cutluk in zaam hau ding cu kan ruat lo kan chim cio bang Pathian nih umpimi miphun kan si Pathian nih dirkammi miphun kan si kha bantuk tiang tiang khan cun lungretheih ding si lai lo ti kha vun chim ka duh Falam Falam le Falam an rak kainak ah thlaruk leng ral kan do i kan ralkap hna Pathian nih umpi hna i atu i kan van chim i Falam kong zong ah khan Falam ah an lut natein Falam an luhmi kha thinphan tuk ding le ral kan pu le nih tampi kan u le tampi an chim cang i ral kan sung ti ding khan lungre theih ding si lo tuten na a rak kaimi hna zong minung a za leng thlakhat man tlin hlan ah ralhrang hna a za leng nunnak a liam. Kanmah Pathian nih kan zaangfah. Cutluk aa khong leng kan si lo. Atu zong ah thaizing hmailei ah kan ṭhawng chin lengmang lai. I mipi hna nan lungsau ko seh, nan thinphang hlah u. Minung kan i lawh lo tikah lungdor a neimi le ral a chia deuhmi ṭha deuhmi um cia cheukhat cu a zaam zong an zaam kho ko. Asinain mipi hna dir ko usih. Kha bantuk tiangtiang dirhmun kan phan lo dikaw Pathian nih kan umpi ko. Asina belte in ramchung ramleng AK kuan pakhat te cawknak tal zanriah an einak tal facang pawng khat tal anṭam so khat tal khi kan lungthin ah mipi ralkap caah chia usih. Kha tiang tiang kan si lo a zam ding dirhmun kan si rih lo kan ṭhawng tuk ko. Tuni zong ah thawngpang kan theih kan ralkap hna nih drone in ralkap ralhrang hna tampi an thah hna i kanmah Cutluk in dirhmun kan kan phan lo. Media nih ca ṭialmi ah sawma sawmruk ti bantuk a ca ṭialmi ah a hmaan hrimhrim lo. Atu ah ralhrang sin ah aa kawpmi Mar tapung pawl kan ti hnga maw ZRA an ti maw mah demi ah pawl zong cu duh lo zongah kan unau ti zongah kah an hau tikah thawngpang nan theihmi um tampi um lai. Ralhrang lei sin ah an i komh tikah ralhrang security an lakpiak tikah tampi anmah zong an nunnak liam ti kha thawngpang nan theihmi si ko. Zeihmanh phan ding um lo, zam ding tiangtiang khi phang hlah usih mipi hna zeitindah kan ralkap hna caah kuan hi ruahsul kan surter lai zeitindah keimah pumpak nih AK kuan panga tal ka caw kho ve lai maw an din ti tal ka chuah kho ve lai maw ti tu kha thazaang tu la ko hna usih kan lung ṭhawng ko seh a rauh hlan ah teinak kan hmuh ko la ti te kha sau nawn tein van chim ka duh ka lawm. Siseh, kan van beng lai. Na lawm tuk. Si, mipi pawl thazaang van chuah hna usih law, cincin update van kan tuah ta law, update na kan tuah dih khan hla fung khat te van kan sak piak law, zeizat dah a bau ti zong kha van thanh chi law law law, kan tinh kho lai maw tuzan kha thong khat kha timi ti kha. Hello, siseh. A cung lei hi cu nan Sanzi tiang hin nan update cang Si, rua tiah ka ruah. Sanzi tiang kha a update cang. Chinlung LIC dollar 50 Salai Thang Ci Lian dirkamnak caah cun Siang Lian dollar 100 Robert Mang dollar 50 Siang Cung dollar 100 si lunglawmhnak zapei vun beng tau si kan i lawm tuk hringhran Bawipa nih a let zan thluachuah in pe ko hna seh thongkhat tal kan i tinmi ah khan atu hi dollar 600 kan vun hmuh khawh cang i dollar 400 aa duh e Dollar 400 cu kan hmu kho lai ma hmu kho lai lo ti cu Bawipa kut le mipi nan kut ah um i a ṭhawng tukmi mipi kan hnu ah nan dir kha kan hngalh cia a si bang khan kan zumh ko hna kei cu. Second pahra pakul chung zongah dollar zakhat ni cu a chuak kho tuk mi si minung pakhat hmanh nih ka duh lo keimah nih bet ning tiah vun bet ahcun chikkhat ah khan a vun tling kho mi si ko caah khan Bawipa nih a kan zaangfah lai kan target tal cu kan hmu kho ko lai kan lung ṭhawng rih ko seh u pawl ti khan a vun hngah pa in up ka hin u pawl zong kha vun chim pa ka duh i atu hi Laitlang lei cu kan bia lakah tu zingka kan caw ngial in mi kan ticket kha Laitlang lei a cawmi cu kan saikuyin ah hin US ka inn ka poh mi kha zeitin dah ka zuar lai zeitin dah ka chung le ka zohter hna lai ti rumro kha i chim si cang i kei cu ka saikuyin ah hin u pawl hna hi ka ka mi ka hlanhter thul ka zuar tel thul ve cang kei zong mah ca khan ramchung ramleng cawk khawh dih a si. Mah ticket ka cawkmi hi ralkap nih an theih sual an ka tlaih sual ti zong kha phang duh hlah u. A thli tein a lam a tampi um ko. Him tein nan duhnak hmun paoh ah cawk khawh si ko ti ti kha vun chim chih ve ka duh e. Lairam lo cun timi hla ka rak sak lai tu hi. Te na sak chungah khan tangka kha 50 100 an rawn hau. Mah khan cun 300 lawng kan i duh cang la. Aw si ko. A ral do ṭimi cu ṭanṭi ho i a luh lo zong le hika hin a ka ṭa le pahnih an ṭhu ko i ka vun bochan ko hna hi. Hring dildel in kan Lairam a dawhtertu Ṭhal caan chuk meifai ceu le vaurawng par hna Tlang thingkep par dawh hna nih hun thuam chinnak aw Hawi kan chim lo semnak Lairam dawh hlei iang ngei Maw Lairam nang lo cun ka tlei kho lo Lairam lo cun ka nun siarem kho lo ee Lai miphun le Pathian tel lo hin cun Ka nunnak cham pau rua ka ti Lairam lo cun I thleng ai kun ka thinlung ah Lairam dawh ka tlaichannak aa thleng lai lo Lai miphun in semhrinmi ka si caah hin kan phun hawi sin Lai ka sinak dirpi ko ning. Maw Lairam nang lo cun ka tlei kho lo. Lairam lo cun ka nun siarem kho lo ee. Lai miphun le Pathian tel lo hin cun ka nunnak cham pau rua ka ti Lairam lo cun. Lairam cu sifak ramhar kan si caah fimthiamnak rumnak in cun hawi kan tluk lo. Sihmanhseh mithiang samrang nih an ngeih lomi kokek thil chuak in Lairam nih kan nun aa chawk. Maw Lairam nang lo cun ka tlei kho lo. Lairam lo cun ka nun siarem kho lo ee. Lai miphun le Pathian tel lo hin cun Ka nunnak cham bau rua ka ti Lairam lo cun. Maw Lairam nang lo cun ka tlei kho lo. Lairam lo cun ka nun siarem kho lo e. Lai miphun le Pathian tel lo hin cun ka nunnak cham au rua ka ti Lairam lo cun ka nunnak cham bau rua ka ti Lairam lo cun. Ka lawm. Lawm tuk. Pudu kha vai tangka a lutmi um maw, update um lai maw, zaangfah tein van kan zoh piak pah lengmang law thla pakhat kan sak kan pakhat tein update a zat te kha van theih kan duh i zaangfah tein atu hi zaruk kan hmuh cang. Zaruk kan hmuh cang i zali te aa duh zali aa duh i kan ṭhut ding cun ngol ding kan si cang tu hi pariat le cheu ah cun kan ngol cang tawn i zeihmanh zei paoh hmanh si khum ah minute 15 hrawng te kan van i hngak lai i dollar zali cu minute panga ah rawn khawh dih si ko zei paoh si khum ah hi khan mipi pawl kan in bochan hna hi thong khat tal kan hmuh ve lo cun ni hlawh tling lo bantuk ral tei lo bantuk in aa ruatmi kan si ve caah zei paoh si khum ah mipi pawl kan in bochan hna thazaang nan chuah ding kha van in sawm kan duh ko hna hi khan Pu Cung Bik Za Thang sinah kan kal lai i a donghnak lei si ko sehlaw donghnak lei duhsah in kan kal ko hna lai i zali te lawng aa duh ko caah hi nangmah sinah hi tangka kan herhnak kong zeitluk in dah atu ah hin Chinlung ah hin a cheu cu ralkap taktak ca lawng ah tangka a kawlmi ah tangka hman ah an ruah i tangka kan hmannak te hi zeitindah a si ti si ahcun mah hi kong ah na van kan mi nih hin an kan fiang kho lo. Tangka kan pek hna tluk in rian an ṭuan kho lo hei ti bantuk kha a um zungzal. Sihmanhsehlaw minung hi zeitluk in dah kan um ve. Amana bia ralkap pakhat a thimi kha an kan thihtak an kan liamtak tikah a rak thlahmi kan um. Cun Laimi cu cun khual hei ti bantuk kha kan um zungzal tikah kan ei paw hrimhrim i tam ngai te si caah atu zan i sawm zaruk lawng kan si zali te kan van hmuh khawh lo tikah hi chungah hin kan tangka dihnak pawl zeitluk in dah tangka kan hman zeitluk in dah tangka kan herhnak pawl kha van kan hrilhfiah chih ding in zeitluk in dah kan chambau timi kha zeitluk in har timi van kan hrilhfiah chih ding in cute cu van in request ka duh ko ai ka lawm tuk e. Siseh, ka lawm. Tawi tein ka vun chim lai i mah cun hika kan kan ulian zong nih betting um si le a vun bet te lai i. Ka chim hlan men khin mipi khi tampi kan i fian awk si cang ko rua tiah khin ka ruah. I ralkap phu kan timi hi uh, uh, family pakhat bantukin vun tahchunh ko usih law uh, fawinak in family pakhat nih kan herhmi khi zeitin dah si ti si ahcun uh, US hoi hna ahcun tam taktak kan herhmi khi a si. Kan bill hmenh hi pakhatnak ah inn bill, motor bill, motor insurance, minung insurance kha si. Cun uh, ti bill, mei bill, internet bill, a phunphun kha bill kha pahra hlei nga hrawng kan ngei. Kha bantuk kha kan ralkap hi an si ve ko ti kha ram thumnak nih khin cun kan i fian dih awk si ko rua tiah ka ruah. Hi tangka kan pekmi hna hi kan thawhmi hi Aa ralkap ca hmenh ah khin a fawinak in ralkap pakhat ral a tuk khawhnak hnga ding ah khin a hnulei ah minung panga um hau. Cu a hnulei ah minung panga kan timi cu zeitin dah si ti cun panga zong si kho, tam deuh zong si kho, tlawm deuh zong si kho. Sihmanhsehlaw a tlawm bik in panga tal cu um hau. I khatnak ah ralphaw meithal cu ṭhim hau lo, ralphaw a hau, lukhuh a hau, mah cun uh, uniform a hau. Mah cun ral an tuk tikah uh, ṭhohpuh a um lonak a si ahcun an eidin kha an pawṭam tuk tikah pawte a vun dohtu tal kha i ken a hau, ti i ken a hau. Kha ti khan a si. Ralkap pakhat ral a tuk tikah hin meithal kuan kha cu chim hau lo. Mah leng ah khan a ruksa in aa bei dingmi kha tam tuk thi lo. Eidin, cun uniform, ti, rawl a phunphun kha ralkap ral a tumi nih khan khati khan ral tuk ti an kal tikah khan an i phorh dingmi kha a um ti kha pakhatnak ah raltu dirhmun nih a kalmi ca khan vun chim si law. Cun ralkap timi hi ka bia zong un sau deuh kho men mah ka he ka vun chim la ka timi ka tialmi sinatein caan kha um ve ti lo caah ti. I Laitlang lei a ummi kan nu le kan pa hna, kan fale nan fale ralkap ah a kan pemi a luhtertu hna nu le pa tampi nan um, upatnak kan in pek hna. Cun a siang rih lomi hna le cun ka fale cu tiin ramdang ah a thlahmi hna zong tampi kan um ve. Cun cheukhat a lungpiang lomi ralkap tlak cu ral a pei a va tuk lai a va thih beh ko lai cu ti phun in lung a piang lo i lung awṭawm i ummi hna zong kha minung tampi kan um ṭhiamṭhiam. Asinain ralkap kan timi hi ralkap raltu lawng an si lo ti kha pakhatnak ah kan fian ding ah ka duh. I ralkap timi hi phunphun department an um i si lei an um, rawlchuang lei an um, ṭhopuh lei an um, mah cun raltu mi an um, cun drone a tlaimi an um. Khati khan ral tuk a ngamhmi bak kha cu ral an tu ve ko. Asinain ralkap tla ko nan ral tuk a ngamh sai lomi tampi an um ve. Cun Chiang Mai nih a chei lomi ngandamnak nih phanh lomi hna minung tampi an um ve ko. Kha pawl kha he tiah namchih in ral tukter a si hrimhrim lo. I na fa nih sio le kan fa kan nau nih an ti khawhmi rian te kha camp silole raltuknak ah tampi a um. Cucaah cun kan fanu kan fapa hna kha kan Chin miphun caah kan Chinram caah ah ani cu rian ṭuan ve ko seh ti kan ruah hna si ah khan cun lunglawm tein kan thlah piak hna law ral atu ngam lomi si ahcun raltuknak kan nam hrimhrim hna lai lo an nam hrimhrim hna lai lo i an ti khawh tawk rian kha an ṭuan ko lai. Rian ṭuan awk tampi a um. Thing va zalh ma cun ti va than hei ti bantuk ma cun an thilpuan sukpiak hei ti bantuk a phunphun ralkap ah khan an rian kha tampi in ṭhen a si. Kan dah tampi in ṭhen kawl holh cu kan chim duh lo nain vun i hlan lengmang ca hau e kan dah tampi vun ṭhen lang ṭhenmi a si ko caah khan ka kha lungretheih ding um hrimhrim lo timi kha vun chim ta ka duh i mah he khan zeitluk in dah ka herh kan herh timi cu a vun i pehtlai. Kan dah tampi ralkap ah a um bantukin kan dah tampi ah khan kan chawva kha a kal timi kha kan lung a pian si ahcun kan thawhmi hi kuan ca lawngah meithal ca lawngah ti kha a um hrimhrim lai lo. Aw hihi kan dothlennak ca ka thawh ti kha kan thinlung tu khan um seh law kan zaang a dam lai i lunghniarnak le a dangdang ah kuanzia kan i za lo an ti meithal kan i za lo an ti ti bantuk kha um ti loin kan dothlennak ah ka thaw ti tu khan kan thinlung um seh law kan thinlung a zaang hrimhrim la ko lai ti te kha tawinak tein vun chim ka duhmi si seh law ka vun kheng kho dik maw ka lawm. Si. Na khen kan i lawm tuk. Mipi kan chim bantukin tangka kan hngak tu hi i kan bia chim ning kan kan peh lengmang kan bia hi kan peh lengmang nak a ruang hi tangka kan hngak a tlin kan duh thongkhat tlin kan duh kan mah ca si lo kan miphun ca kan ralkap hna ca kan ti zong ah hin ti kan ralkap hna ca si lo kan miphun luatnak ding ca si mah hi kan theih ding hi mah hi tongka thongkhat kan hmuhmi nih hin kan ralkap hi va pek ding va phawt ding a si hrimhrim lo mu kan miphun kan luatnak ding caah hi tangka thongkhat te hmuhnak ding caah cu zong cu zarhkhat ah nithum te lawng si nikhat ni nithum ni ninga ni te lawng hi si kan miphun hi vialte nih hin cu zarhkhat ah thong thum te tal hi cu kan hmuh khawh a ṭha kan ti ruangah khan a si zei kan ti hnga thazaang van chuah ko law a chuahmi nan um a khun nangmah nih hla vun kan sak piak ta law a khun nih hla a vun kan sak piak chungah hin tangka vun rawn u pudu zong update kha rak i ready law rak kan pe update na kan pek lo cun zeizat in kuat zong kha kan thei lo cucaah cun mipi pawl zong nan kan kuat si cun veite ah comment te zong a rak tial ko u pudu aa manh lo karlak si sual ah khan caan um tuk lo caah a hleh cian cum cincin le cincin le a khun hla a hleh cian an sa lai bia kan i hal luklak lai ma cun zali zatling ko lai Hi kan thawng ceu bik se in thil suk ding ah thil thil sinai mission cawk piak khawh ah a ṭha bik hnga ta ti si. Tangka vun thawh kan cawk lai salai vun kan bawmh thawng ceu bik vun kan bawmh zan fachiar nan kan bawmh mah zong cu thil ṭha tuk si vei hi hi seh cawknak te hna hi vei haumi si cu atu na van ṭial mi na van chim mi khom a ṭha tuk seh kan ngeih chinchin ahcun zei ruang ah dah vei kan ralkap hna caah ṭhahnem mi si ṭha tuk kan i lawm tuk siseh a khun nangmah nih hla van kan sak piak law mah chungah mipi pawl 45 nam van rawn lai i hi hnu next minute 10 cun a tling ko lai ka lawm tuk kha. Siseu phu ka lawm. Na far chim ngai timi hla ka rak sa lai. Ka dawt bikmi nunnem, na far chimmi ngai ko. Lungfak ngaihchia za ngai buin ngaihchia cu tuar duh hlah. Vawlei cung dawtnak cu a hmun bal lo an ti. Caan khat te ah dawtnak hi cu a kik a lung ṭhan tawn. Thawngtang ah ni leng in kei cu ka kal cang lai. Tuangtang ah muidawh le an ṭha tampi ka ton hna lai. Khi caan zongah ṭanhniang thilri na um lai lo. Lungrawh na um ṭanhniang zong kha lengdang pom rak zal hna. Valdang na hawi zong nih an rak in hlen tikah na lungtak in rak zum hna hlah na far na don hlan tiang. Khi caan zongah ṭanhniang an dawtu na far cu na mitthlam ah hei cuanter law dawtnak cu fehter chin. Tuangdang ah lileng in kei cu ka kal cang lai. Tuangdang ah muidawh le an ṭha tampi ka ton hna lai. Hi caan zongah ṭanhniang philh ni na um lai lo. Lungrawh na um ṭanhniang zong kha lengdang pom rak zal hlah. Tuah na hawi zong nih an rak in hlen tikah na lungtak in rak zum hna hlah na far na ton hlan tiang. Khi caan zongah ṭanhniang an dawtu na far cu na mitthlam ah hei cuanter law dawtnak cu fehter chin. Tuangdang ah lileng in kei cu ka kal cang lai. Tuangdang ah muidawh le an ṭha tampi ka ton hna lai. Hi caan zongah. Si kan beng ta lai. Kan i lawm tuk e. Duh hi zeitin dik si mah hi a caan ahcun mah kan problem te hi mipi nan hmai kan in khap tawn hna lo. Tangka nan rak rawn le kan theih kan pu le nih update an kan pek lo tikah khan kan update kho tawn lo. Hihi kan chambaunak pakhat ka hruaitu pawl zong hi kan si pah tawn i ti hika hin teirial ngai in vai caan pek ngai in kan rak au. Kannih nih kan rak au kan rak khuang len mipi sinah zaangfahnak kan in nawl hna. Sihmanhsehlaw kan pu le nih update pakhat hmanh an kan pek lo tikah nan kuat le kan theih tikah update din hna an kan pek lo tik hin hi bantuk hi a caan ahcun ti lung a dong pah ve tawn. Hi rianṭuannak si caah hi hika te hin ka van in chim ko hna pahnih ngunkeng kan in ngeih hna i pasai le puduh zaangfah tein online kan ṭhut chung i update nan kan pek khawh lo cun pakhat le pakhat ṭuanvo rak i pe u. Ṭuanvo nan i pek khawh lo cun a la khomi nih ṭuanvo rak la cang hna seh. Zei ruangah ti si ahcun tangka kan hal hna mipi sinah update a zan ah kan pek khawh lomi a ṭha lo. Nan i manh lo si ahcun kan i manh lo tiah ti u law pakhat nih ṭuanvo rak la ding in hika hmun tein kan nawl hna. Vei vei a ruang cu mipi pawl nih khan nan kan kuat ṭung update nan kan pe kho lo an ti ṭung nan ti ṭung tikah kanmah mawhphurh lengmang si kanmah kha kan thei ve lo update a kan petu ding hi tangka tlaimi an si kanmah tangka kan tlai lo cucaah cun hi kong te tlawmpal te van chim ta ka duh sihmanhsehlaw update zong cu kan hei chim ko zong cun an kan tuah hlei rih lo ca khan keimah tu nih cincin a ṭhatnak mah kha ka van tuah ta lai i ti thaizing ah zaangfah tein thaizing ah khan a si khawh chungin ningani zong ah kan peh ṭhan te lai. Phei zong ah tar piak khawh kan in zuam te hna lai i tuzan a lutmi tu te tu kha hika hin Pu Ngun Tling Pu Ngun Tling kha dollar 50 a rak kuat i update kanmah sin cun a lut rih lo nain amah nih hikan kan kuat caah kan hmuh ko lai kan zumh kan i lawm. Cun Saline Dawt Cung Saline Thang Ci Lian dir kamhnak ca a ti i Saline dirpinak ca ti dollar 100 na rak kuat nain kanmah cu kan hmuh khawh lo caah na kuatmi na kuatmi a lut ko lai kan zumh i na cungah kan i lawm. Cun hika hin um rih comment te khan ka van rel i Victor Cio Kip zan fatin nawn a thawh ve a bau caan ah a kan chap piak mi si tawn. Victor Cio Kip timi nih khan dollar 100 si cincin dollar 250 fanh chih ah fanh chih si te lai i tuzan kan hmuh dingmi kha total kha zeizat dah si lai ti si ahcun tunai kha zaruk le sawma na ti ma kha zaruk si lamai. Chikkhat te kan van vei ta lai si. Atu hi 850 a zapi ah zaruk zasarih 850 kan si. Zeipaoh si khum ah a kan kuami tete nan rak um sual a si si ahcun a ruah zia kan thiam u law tuzan hi Indiana lei a tlai zong cu si men lai i cucaah cun an i manh lo zong cu si men lai i zeipaoh si khum ah Chinlung media a rak ṭhumi hika keimah zong ka si ah Cincin zong a si ah caan zan fatin te a rak ṭhumi nih hin tangka hi kan hmu kho lo nan update kan update kho lo kan hmuh khawh lo tawn caah hin kan hrelhmi tete zong um lai. Tuzan i a kua ko na bu in kan rak update khawh lo si ahcun a ruah zia nan kan thiam ding kha van van in nawl kan duh ko hna nan hmai kan in khap hna lo sihmanhsehlaw a ruah zia nan kan thiam zungzal mi cungah hika nawlnak te van chim tak ka duhmi si. Siseh a donghnak lei ah kan kal hna lai i Salai Thang Ci Lian nih kan ngunkeng nih amah nih a donghnak biacahnak a van kan tuah lai. Cu dih cun Pu Ceu Bik Za Thang sinah kan kal lai i donghnak biacahnak a tuah ve lai i Khun Khun nih a donghnak kha kan tuah piak te lai. Cutin kan caan kan donghter te ko hna lai. Nan cungah lawmhnak tampi kan ngei. Siseh, si a donghnak lei kan phan i thongkhat a tlin hlan lo cu kan hngah ko lai ti kha kan i ruahchanmi si i tu kan tling dengmang atu a chim cio bang khan zei si paoh ah a kuami te zong nan um sual ah tu kha kan phaisa a tlaimi zel a tlaimi kha relrem lonak pakhat khat ruangah si men lai i a chim cia bang khan thaizing zongah tuzan zongah pace ah tar khawh kan i zuam lai i a zei paoh si ah miphun hawi hna thazaang kan pe ciami nan cungah kan i lawm. A chim cia bang zan fatin tein phaisa kan kuatu nan zapi te cungah kan i lawm ti zong kha vun chim kan duh i tu cu zanhih le 50 hrawng he a duh i kha cu pakhat zong nih a laklawh ti zong khan thazaang rak kan chuahpiak te u law ti kha vun chim ka duh ko. Za le 50 lawng a duh Salai. Oh sama eh Riat le 50 phan cang i mu. Eh ṭha tuk ṭha tuk sile 50 za le 50 lawng a duh i a zei paoh si ah tun hu minute 5 hlan an rak kan chap hram ko ti kha kutdawh trawng sa rian kan ṭuan ko he kan miphun caah ningzak cu kan si ko. Zoh u law Chin miphun mah vialte ah zan khat ah thongkhat te lawng kan i tinh ko nain thongkhat hmanh hi a nawl ti bak kan i nawl hna i kan miphun hna i check pumpak cio in kan sining hi kan i check a herh ko rua ti kha ka ruat i a zei si paoh ah zei ngan ti hnga comment te zong ah khan ka rak kuat kha ti kha rak ṭial sawh ko u. Kan ngawl lai lo, kan dei lai. Zan song ah kan hmuh hlan lo zan song ah kan dei lai. Mah caah cun rak kan kua ko ti kha van chim ka duh i tu cun atu i kan farnu te nih khunkhun nih hla kan sak piakmi zong kha a ṭha tuk, a ṭha tuk hringhran. Min Aung Hlaing nih thei seh law ihnak cung te ah vei ah uknak na chim na ti ruahchannak ka ngei. Na aw na aw ṭha chin lengmang, kan i lawm. Cun kha donghnak lei kan van ti i kan hngah pah nak khan biachim awk zong kan thei ti lo nain kan in he ko a ruazia kan thiam u le a donghnak lei ah a zai zong vun zai pah ka duh mi van chim pah ka duh ko mi cu kan miphun caah hin a pemi cu an pe zung nan pe zungzal i a pe duh lomi bak nan um ve. Cun a cheukhat cu kan miphun caah kan miphun sining ah hin a piangthar kho lomi, aa fiang lomi, a thar in chimh ding peng, chimh a herhmi peng kan um. Hihi kan si awk si ti lo atu i kan Pu Ceu nih a chim bang khan te hihi kan si awk si ti lo. Nangmah keimah rian kan zapi rian a si ti kha kan i fian herh. Cun a hlei in khuaruahhar ngai simi refugee in ramdang a phan komi ram thumnak a phan komi nih kan ram dothlennak kong ah kaa theih i theihter lo kaa ceih lo ka hngal lo tiah a timi minung hi kan um mi khuaruahhar ngai nan si. I kan pu le nih tampi an chim. Pu Veṭha Khen Sang tampi chim cang. Ramdang kan phennak kong tampi kan chim ti lai lo. Kan chim ahcun khi kan palh sual lai ca te. Kan sining te kha vei ah tuak tuah usih ti kha ka duh ngai. Ho dah ka si zei bantuk in dah ramdang ka phanh zei dirhmun in dah ramdang ka phanh ti hi kan lungthin ah in tuak caan a za ko cang ti hi ka tuak ka ruah. Zohhmanh u law a liamcia caan kan sining, kan dirhmun, kan inn le kan lo, kan tappi, kan chungkhar kha a thar in ruat ṭhan hmanh hna usih. Ramdang kan phenhmi, ramdang kan phenh hnu ah zeitindah kan dirhmun, zeitindah ka phenh ti hi refugee in ramdang a phan komi, ram thumnak a phan komi nih cun ka miphun kong ah, ka ram kong ah kaa ceih lo, ka thei lo, ka hngal lo ti hi a ngah hrimhrim lo. Hihi mah bantuk bia chimmi hi cu mah sining hngal lo uico nih a bawhnak saphaw khi ṭam ti si le a bawhnak ka zei si ti hngal lo a rawl ah a ruah kha bantuk kha kan i khet ko lu maw ti hi ruah awk um. Mah caah cun miphun hawi hna kan dothlennak atu ah ral nih he a kan naih thluahmah. Nan theihmi si mi lungdonghnak chim si lo maw? Zei ruangah dah dollar 100 tal 50 tal kan miphun ralkap hna caah kan sian lo? Ṭha tein tuah a herh. Cun a cheukhat Khrihfa upa kan si ah, pastor kan si ah kan miphun kong hi pulpit cungah a chim ngam lomi kan tam tuk. Kan miphun he aa pehtlai lomi Iran kong le Ukraine kong le a dangdang raldohnak kong cu he pulpit in kan chim i kan chim zungzalmi Israel kong hna kha sermon ah kan hman i kan miphun nih teh zeidah kan ton? Zei ruang ah dah kan mipi sin ah kan member sin ah kan chim ngam lo, kan rel ngam lo? Kanmah he aa pehtlai lomi khi a thei hmanh kan thei lo ding caah thla kan cam i rawl ul ah thla kan cammi kan kan pum kan ram pumpi Israel le cu Iran le cu raldohnak a daih khawh nakhnga kan ti. Zei ruang ah dah kan miphun Chin miphun nih hi tluk in kan ton cuahmah mi kan ci a kan hmittu ding le Khrihfa kan biakinn kan khangtu le kan biaknak a kan hlotu ding pawl an konglam hi zei ruang ah dah kan chim ngam lo? Hihi ṭha tein kan tuah kan tuaktan a herh ko lo maw ti hi ka tuak. Cun thla kan cam tikah nubu kan si ah dikhon upa kan si ah zei ruang ah dah kan miphun Chinland Council ca kan miphun hruaitu hna ca thlacam kan cah kan cah ngam lo kan cah duh lo tuak tuah hna usih. Cun a hlei in a cheukhat cu kan lungthin phundang pin kan chiah. A khua ah Khrihfabu ah a peng ah dohthlennak caah phaisa pek cu sual a si timi he mi tampi nih kan luhpi kan dirpi. Khakha a taktak ti ahcun Pathian na biak Pathian he naa pehtlaihnak ah khan a si tiah nangmah na ruah men lai. Taktak ti ahcun ramdang in dalan na si ti khawh si. Mah caah cun ramdang zong ah hin ṭihnung tuk a tuk ṭihnung tukmi a khua ah a miphun ah Khrihfabu ah dohthlennak a zor khawh nakhnga mipi sinah Khrihfabu sinah a khua sinah phaisa pek a ṭhat lonak kong tampi ramdang ah kan um cang. Hihi mipi nih kan ralrin hau. Kha bantuk bia kha na pawngkam nih, na khuami nih, na hawikom nih a chim si kha kha miphun dothlennak caah hnahnoktu si, miphun caah ral a si ti tu khan rak tuakpiak ti kha hi kan chim ka duh. Cucun atu ah kan kal cuahmahmi ah tampi Chinland Council kong ka chim lai. Chinland Council kan si kan ti nain a min cu kan i tel nain raldohnak ah i hruainak ah Chinland Council member a lem kan tam tuk. Kan ralrin bak a herh. Kum nga kan kal cang i mipi hna ṭha tein ka bia sau ko seh. Za le sawm nga hngah pah buin mu. Kum nga chung kum nga leng kan kal cang i mipi nih kan i fian herh cang. Zeidah kan herh? Funtom kong hi kan pale nih an chim lengmang. Sawm kan herh ti ṭung lo zei ruang dah Chinland Council kan si kan ti ko cu teh. Atu ah CB tampi ra kan kan tuṭi. Hmunkhat ah ra kan tuṭi hna. Chungtel lila a min lawng ah tialmi pawl tu hi atu ah a lem kan tam tuk. Cun chim ko seh kum nga chungah zeidah a herh timi pakhat hriamtlai pakhat a ṭhawn kan herh timi kha mipi nih tampi nan i fiang cang lai. Mah caah cun kan dirhmun hi kan phaisa kan chawva hi a zawn te hi theithiam cang hna usih. A zawn te ah hin hmang thiam hna usih ti hi ka hin sawm kan duh hna. I funtom a za cang sawm len kan hau ti lo. Kan khua, kan peng, kan tlang hi a ṭenh in ṭenh loin a dawt in daw seh. Pengtlang kan ṭenh tikah zeidah chuak? Ka a khua kan ṭenh tik zeidah chuak? A khua kan ṭenh si ahcun kan pawng kan pa kha kan fuat hna, kan pawng kan khua kha hnahnawh kan pek hna. Asinain kan dawt a khua kan dawt si ahcun khua kan dawt si cun pengtlang kan pawngkam khua he kan i daw. Pengtlang kan ṭenh si ahcun kan pawng kan pengtlang dang pa kha kan fuat kan rem lo asinain kan pengtlang kan dawt a si ahcun kan pengtlang dang pa kha kan kan dawt i rian kan ṭuanṭi ṭenh timi le dawt timi hi tampi kan i fian hau mah caah cun miphun pakhat ah kan i funtom khawhnak ding ahcun kan pengtlang kan khua a ṭenh in ṭenh si loin a dawt in daw hna usih ti te kha vun chim ka duh. Kan chim sualmi ka ngaithiam u. Le atu cu kum nga kan kal cang. Zeitindah ral kan tuk atu ah kan ral tuk ning tampi kan i fiang cang, nan i fiang dih cang. Mah caan mipi hna i fian nan i fian ko bu ah ruah caan a za cang. Khuazei dah kan chaw kan va, kan lungthin, kan ruahnak hi kan pek lai ti hi i fiang cang hna usih ti kha sawm kan duh hna ka lawm. Si, kan kan von beng lai. Kan i lawm tuk. Siseh, nan rak kan kuatmi tete kha kan hmuh kan i lawm tuk i hi khan Pu Ceu Bik Za Thang sinah a donghnak biacahnak kan kal lai i cunih cun keimah lila nih Ah, Chinchin comment kha na van zoh kho ve ko rua ka ti i comment nih an ṭialmi tete kha update van tuah chih te law van fonh te law cun khunkhun nih a donghnak kan tuah piak te lai. Cu zan mipi a ruah zia kan thiam u kan pu nih an kan hngilh tak rua Indiana lei a tlai pah cang i ti comment in nan ṭialmi te kha kan van hmuh ko i Chinchin nih a van in rel piak te hna lai i U Ceu Bik Za Thang a dih khan siseh U Ceu Bik Za Thang sinah upatnak he caan donghnak ka van in chanh ka lawm e. Siseh, caan a tlai pah cang i kannih lei zong hi 11 a vun si pah cang i tawinak tein kan vun chim ko lai i tunai ah kan pu Ngun Keng Thuci Lian Lian kan ti lai cu vun chimmi ṭha tuk. Tlawmpal te mipi sinah vun chim tak le vun cah tak ka duh vemi te cu zei dah si ti ahcun tu chan cu media chan si tikah hin media hi a hman zia kan thiam deuh, a rel zia le a tuaktan deuh kan thiam a hau rua tiah ka ruah i cheukhat kan mipi hna nih hin media zong hi media ruang khin nan kan phomh. Cun Chinland Council hi nan phomh, CNA, CNF zong hi nan kan phomh deuh rua tiah ka ruah. I khiti khin a si awk si lo. I kanmah Chinland Council tang i a ummi mipi kanmah nih hin cun kanmah ṭhatnak kong an chim si zongah khan kanmah chiatnak kong an chim si zongah khan kanmah tlamtlin lonak an chim zongah kanmah ṭhatnak kong an chim zongah khan zeiti lam in dah kan chim lai i zeiti lam in dah ca kan ṭial lai i timi te tu kha ruat thiam bu tein media hi hmang thiam hna usih law a ṭha hnga timi te khi pakhatnak ah vun ca ka vun in duhmi hna si. Cun pahnihnak ah Khrihfami kan si caah kan pale nih an kan cah tawn zungzalmi kan hmur kan ka kan bia kan ka in Chinland Council chungin ummi vialte nih kan u kan nau a simi hna hriamdang a tlaimi hna sinah bia fak tuk a simi maw cun Pathian duh lomi bia hei ti bantuk maw ka bantuk kha kan chim lo ah khin a ṭha rua tiah ka ruah. Cucu kan thluachuahnak a si rua lai tiah khin ka ruah. I kanmah Chinlung media tlangau zong nih hin tampi kan i ralring. A ruang cu kha bantuk te kan chimmi kha kanmah miphun pakhat le pakhat lakar ah dawtnak chuahpi si loin i ralnak le pakhat le pakhat i hmuh thiam lonak kha a karh chin lai ti kan phan caah khan i kanmah Chinland Council chung i a um lomi kan u kan nau hriamtlai phu sin zong ah khan fak tuk in siloah an duh lomi maw siloah Pathian duh lomi bia maw ti min pawl zong kha chim kan i ralrin ve caah mipi lei zong kha rak i ralring ve hram u ti kha pahnihnak ah vun in cah ka vun in duhmi hna si. Cun pathumnak ah lunglawmhnak he ka vun donghter duhmi cu ni ni caan tiang dothlennak ah lamkip in thazaang a chuahtu mipi nan zate cungah kan i lawm tuk hringhran. Cun tlangau media, Chinlung media, tlangau kan hote le cun bia chimmi cun kan pastor te vialte cun kan pale vialte cun kan naule tete hla lei in he tiah a kan bawmtu nan zate cung zongah kan i lawm. Nan zate cungah Bawipa thluachuahnak um ko seh ti zong kha vun chim ka vun duhmi si. Cun donghnak bik ah tu cu comment a ṭha bik ka vun pek duhmi cu Sanji tuzan hi Mong U kha a rak lang rua lo. Mong U zong kha kan in hlam ko he. Sanji le Mong U kha kan thlungpi bak nan si. Nanmah kan in bochan tuk hna. Nanmah min hi a um zungzal i kan rak i lawm tuk cio. Kan miphun bakin upatnak kan in pek hna kan i lawm tuk ti kha vun chim ka duh. Hmailei ah Bawipa nih lam a kan hruai lai i Bawipa bawmhnak thawngin kan duhmi tlam a tling te ko lai. Cucaah lungsau te tu in zeipaoh hi kan liang cungah kan lu cungah ai khinhmi rian hi kalpi cio hna usih law a lam kip in thazaang chuah hna usih law ṭang cio rih ko hna usih ti tein ka bia ka van donghter. Lunglawmhnak tampi ka ngei. Seh, kan zapi in kan kut kan van beng ta lai. Lunglawmhnak ca. Si, kan i lawm tuk i tunai kha kan target kha a tling i zaangfahnak tein atu comment i nan ṭialmi tete kha kan rak rel dih i ca tein ka rak ṭial ca tein ka rak ṭial i hika in Cincin i a rak kan fonh piak dih hnu ah khan Salai Thang Ci Lian kan Ngunkeng le hika hin kan special case a kan chimtu Pu Za Thang Pu Cabik Za Thang an van chim chung ah khan zali zali aa duhmi kha kan chim cang Pu Ngun Ting dollar 50 kha kan hmuh ko lai kan zumh timi pawl kha kan vun telh chih. Victor Cio Kip zakhat cun Salai Dawt Cung kanmah USRC chairman vice chairman thu mah kha kha si i Cun atu i an van chim chungah khan a van lut ṭhanmi cu Salai Thang Ci Lian dirkamhnak ca ti Benjamin Za Thang nih khan 50 a rawn. Cun comment ah khan a si a rak ṭial ning tein Dawt Bik Lian nih khan nan tha chia hlah u dollar 300 ka rak rawn ti kan hmuh lai ka zumh. I cucaah cun cu vialte cu si kha vialte kha kan fund a si siah cun dollar 1250 hrawng si dawh si kan palh khawh men 1250 hrawng si dawh si 1450 tiah cincin nih hika hin a van ṭial i i si mah khakha a ruang cu kan zei kan ti lai kanmah kha comment te van zoh chih pah si ca khan kan fiang kho tuk lo ca khan a zat kan thanhmi cu total cu palh zong kan palh kho men a ruah zia kan thiam u law thaizing ah Pudu nih update kha a van a thawh in a zoh te lai i a lau lai i makha a van update dih te ko lai i si khawh chung in kan van fonh lai i si khawh si cun page te zong a tar khawh kan rak zuam lai i page te kan tar khawh ah khan nan min a um lo sual ahcun mah ka comment te zong khan ṭial u comment ṭial kha aa dawh deuh lo nan ti zong a si si le keimah zong ca rak ka kua ko u cun cin cin zong ca rak kua ko u a khun zong ca rak kua ko u law ka khan ṭha ting kan zoh lai i kan telh ṭhan ko lai ti ti kha hika nawlnak te van chim ṭhan ka duh tak mi cu si. Siseh donghnak kan kal ko hna lai i a khun nih lunglawmhnak bia siseh donghnak te a kan tuah piak lai cutin kan caan kan donghter ko lai. Siseh upa ka lawm tuzan Chinlung tlang kan aunak a hramthawk in a dongh tiang Pathian nih lam a kan hruai Pathian cungah kan i lawm timi kha van chim hmasa ka duh i tuzan tuzan hi kan total ning te ahcun thongkhat kan van lonh i mipi nan cungah kan i lawm tuk hringhran kan tlang au fatin te kan kut lawng na kan kirter bal lo. Pathian nih hinak a let tampi in ram le miphun caah nan chawva hmang kho ding thluachuah in pe chin ko hna seh timi kha lawmhnak bia vun chim ka duh. Cu lawng cu si loin tuzan kan speaker Pu Ceu Bik le Za Thang le Salai Thang Ci Lian ti kan rak auh ko hna lai nan min ning tein ti kan i lawm tuk hringhran nan caan sunglawi na kan pek. Kan i lawm tuk timi kha van chim ka duh i cun mipi a kan zohtu lungsau tein a dongh tiang a rak kan zohtu share in a kan bawmtu mipi nan cungah kan i lawm tuk. Kan dihlak tein kan i tong ṭhan te hna lai. Nan sa tein mang ṭha chun ṭhan hna u timi kha ca kan duh hna.